بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بجميع المشاهدين والمتابعين لقناة القرآن والسنة. ثم نود أن نزف إليكم هذه الأخبار السارة، وهو ما سيأتيكم كل أسبوع من برنامج منتدى الإسلام. وهذا البرنامج سيحتوي على قضايا متنوعة وموضوعات مختلفة، سواء دينية أو اجتماعية أو سياسية أو إنسانية أو اقتصادية. وعليه نود أن نخبر جميع المستعربين في هذا البلد وخارج البلد من المشايخ والطلبة وغيرهم من أبناء شعبنا بأن يكونوا معنا في هذا البرنامج من أجل تحقيق الأهداف المشتركة. وأخيرا، نرحب بجميع المستثمرين والتجار بدون استثناء فيما يتعلق بترويج السلع والبضائع والمنتوجات. وشكرا جزيلا لكم على حسن مشاهدتكم ومتابعتكم، ولا تنسوا الإعجاب بصفحة القناة في فيسبوك وفي يوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ baadiŋ juubeerilaalu, ŋa ali kontoŋ kotenke ka bo Qur'an wa Sunna TV, QSTV. Bii dimaasoo la, meŋ kaaɲanta sunkaroo a tili 21 fee, kiilaa la wudaayoo, alayhi salatu wassalam, sanji 1445 jaŋ, meŋ tembeta March karoo tili 31 fee. Nabila Isa la jiidoo sanji 2024. N naata kotenke n na programme meŋ ye a loŋ ko a dalita naa la ɲiŋ TV to jaŋ, programme meŋ ŋa a too la Muntadal Hiwar. Alhamdulillah, bii n naata ka naa kacaa niŋ baadiŋolu. Ŋa luntaŋ fula soto bii studio kono jaŋ. Alhamdulillahi, meŋ be n bulubaa karoo la, wo lemu Sheikh Ibrahim Masani Jeju, Amirul Hajj, wo lemu Gambia hijoo ɲaatonkoo aniŋ lujna member le mu a ti, executive in Islamic Council. Ate le be n bulubaa karoo la nomoriŋ. Aniŋ meŋ be maraa karoo la, wo lemu Sheikh Abdul Kabir Samura, mudiru baa meŋ, karambuŋ baa meŋ be Kasa Kunda, ate le mu mudiroo ti. Ate le be maraa karoo la. Bii n niŋ wolu le ye kacaa soto ɲiŋ programme to bii. Inshallah, n be bundaa meŋ kacaa la, n be naa a yitandi la le, niŋ temboo meŋ na ye baadiŋolu kontoŋ. N si maayikoo dii Sheikh Ibrahima Jeju la, a ye baadiŋ juubeerilaalu aniŋ lamoyirilaalu, a ye i kontoŋ. N si naa duŋ programme o. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن والاهم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. N baadiŋ jiibeerilaalu, n be ali kontoŋ na ɲiŋ sunkaroo la tili 10 labaŋo meŋ ye a loŋ ko tili buuɲaariŋo lemu. Ala ye mantaa beŋ ntolu bee benta ɲiŋ wuraaramaŋo la puru ka ɲoo kontoŋ, kontondiroo la meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Isilaamoo la kuwo la aniŋ Isilaamoo la kacaa la. Comme Sheikh Baro ye a fo ɲaameŋ ma, Ala baraka baake, Ala maa le ntolu nootindi ka kumoo bondi naŋ a kendemaa la, ka fooɲaa fanaŋ beteyandi fanaŋ puru ali si a moyi noo le, a kana ke niŋ jusoo le ti, inshallah. A baraka baake, Sheikh Ibrahim. N si maayikoo dii Sheikh Abdul Kabir la, a ye baadiŋ juubeerilaalu aniŋ lamoyirilaalu kontoŋ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Baadiŋolu, baadiŋ musilimoolu, moo be daa wo daa, m be bee kontoŋ na i too la aniŋ kontoŋ ɲimmaa la QSTV telewisoŋo to jaŋ. Ka naa ka ɲoo hakkili bulandoo ke diinoo la komeŋ n dalita a la ɲaameŋ. Alhamdulillah, n niŋ karamoo maa faŋo be jaŋ bii, meŋ keta Sheikh Ibrahim Jeeju ti. Bii n niŋ ate le benta jaŋ ka taa bula meŋ be maraliŋ ɲininkaaroolu niŋ kuu keeɲaa la, Sarif Baro. M be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abaraka baake, Ustad. Alhamdulillah, komeŋ ŋa a fo ɲaameŋ, bii m be diyaamu la bundaa meŋ na, wo le mu sunkaroo la tili 10 labaŋo la fisamanteyaa kuwolu. Aniŋ sunkaroo koolaa moolu la alihaaloo ka ke ɲaadii le, walla misilimoo ɲanta ke la ɲaadii le, niŋ sunkaroo tambita. Aniŋ fanaŋ doolu la alihaaloo ka ke ɲaadii le, fo i ɲanta ke la wo le ɲaama baŋ. Bii kacaa be tiliŋ na walla sunkaroo la tili 10 labaŋo dunta a kono le. Alhamdulillahi, Alamaa Ala ye n mantaabeŋ jee Ala batoo la, Ala ye n na batoolu fanaŋ muta jee. Yoo, fisamanteyaa baa le be sunkaroo la ɲiŋ tili 10 labaŋo, bari sunkaroo faŋo bee mu fisamanteyaa le ti. Yoo, bari i ka taa ɲaameŋ, fisamanteyaa fanaŋ ka lafaa wo le ɲaama. Tili 10 foloo, tili 10 fulanjaŋ, ka taa fo tili 10 labaŋ. Niŋ i dunta tili 10 labaŋo kono, wo mu waatoo le ti meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta le i ye Ala batoo, i ye a ɲoo fuufoo ke jee. I ye Ala safaariɲooyaa, safaariɲooyaa meŋ ye a loŋ ko bono te jee. Ɲiŋ tili 10 labaŋo kono, kaatu kuu jamaalu le be a kono, kacaa meŋ niŋ a futata Ala ma le, inshallah. Komeŋ bee ka a je ɲaameŋ, niŋ sunkaroo loota, fiirilaalu faŋolu la fiiri feŋolu, i la alihaaloo ka faliŋ ne. I ka a je feŋo doolu ka naa marisewo to, mennu be ka siyaa nuŋ jee. I ka ɲoo fuufuu, gaɲee soto la jee. Niŋ n naata tili 10 labaŋo kono, saloo ye a ɲaatiliŋ naŋ, dinkiraa meŋ ye a loŋ ko faŋ bitika te jee, i ye a je, i ye marisandiisoolu landi jee. Dulaa bee faa tep marisandiisoolu la ka ɲoo fuufuu puru ka gaɲoo soto. Bari niŋ Ala la safaariɲooyaa, wo le kummaayaata wo to, wo le baraajoo fanaŋ warata wo to. Komeŋ sunkaroo tili 10 labaŋo fanaŋ be wo le ɲaama baraajoo la karoo la. Ka Ala batoo ke, Ala too finkoŋ, suutoo naafiloo, puru baraaji baa meŋ ye a loŋ ko Ala ye a landi wo waatoolu la, n si beŋ a fee, n si a soto. Kaatu Ala la fisamanteyaa le mu, a ye waatoo le fisayandi ɲoo ti, a ye luŋo le fisayandi ɲoo ti, a ye karoo fisayandi ɲoo ti. Ɲiŋ kamma le ka kiilaa mantoolu fanaŋ ka i so a la, a si ke i ye nafaa ti, baawo Ala ye a yitandi, a ye kiilaa yitandi ko kiilaa mantoolu be i la siita siyaa. Bari a naata feŋ ne dii la meŋ be wo joosayi le, wo be tili 10 labaŋo ɲiŋ ne kono, inshallah, kacaa be naa siilaa la le. Yoo, n si duŋ kacaa kono, n be a dati la jumaa la, wo le mu n na karamoo baa, Sheikh Ibrahima Jeeju, a ye duŋ kacaa kono, meŋ be dendiŋ sunkaroo tili 10 labaŋo ɲiŋ na fisamanteyaa la. فليتفضل مشكورا مأجورا. Sheikh Baro, abaraka baake. Tooɲaa la, ka a fo ko kari mu karamoo le ti, Ala la laŋinoo le mu. Boti i be a je la ko Abu Hanifa, ate le Abu Yusuf karandi aniŋ Muhammad ibn Hasan Shaybani. I labanta ka a fo ko saahiba Abi Hanifa. I ka a fo ko Abu Hanifa la fenka la, kafuɲoomaa fuloo le mu. Bari wolu bee karanta ate le bulu. Then, kuu kiliŋ be jee miŋ ye a loŋ ko moo buka moo soto a la. Wo le miŋ ti ko miŋ foloo wuluuta, miŋ ye a loŋ ko ate le foloo wuluuta, a ye saaba wuluwo le kono. I buka a fo ko nte ate le fo n na siyo, n niŋ ate la siyo kaaɲanta le. Abadan. Wo buka ke noo le. Wo keebaayaata, a keebaayaata ate le fo fawu. Bari niŋ a bota a la, a si ke noo moo ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a wuluuta a janfata ite la, kaatu ate le foloo wuluuta, kabiriŋ ite naata i janfata ate ti. A si ke noo fanaŋ moo le miŋ ye a loŋ ko naafuloo be a bulu nuŋ, kabiriŋ ite naata i la naafuloo fanaŋ tambita a taa ti. A ye baloo soto i ti. Londoo fanaŋ a be a karaŋ na le, i ye a karandi, a si naa a ye karaŋ fo a ye tambi ite ti. Ɲiŋ bee mu Ala la sooroo le ti. Feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko a buka tambi. Niŋ i naata ka wo taa exemple la saayiboolu la. Niŋ i ye a taa Abubakar Siddiq. Abubakar le ye Aisha wuluu. Aisha le ye Abubakar daŋ londoo la. Allahu akbar. Umar le ye Abdullahi wuluu. Abdullahi le ye Umar daŋ londoo la. Abubakar le ye Abi Hurayra saabaŋ diinoo kono. Abi Hurayra ye miŋ fiila, fenke, Abubakar maŋ a fiila noo le, Umar maŋ a fiila noo, Aliyu maŋ a fiila noo. Woto ɲiŋ mu kawaayidoo le miŋ ye a loŋ ko Ala la laŋinoo le, ate le ye a landi. Niŋ moo wo moo dunta londoo la bundaa to, i ka a je ko a be yiriwaariŋ jee baake le. A koolaa fanaŋ moolu la mafuumoolu ka a je ko feŋ feŋ keta Araaboo ti, wo le ɲanta ka londoo soto ka tambi miŋ maŋ ke Araaboo ti. Wo fanaŋ maŋ ke sumandaŋo ti. Kaatu niŋ i naata Qur'aanoo ye a jiibee, minnu ye a loŋ ko i keta fasarilaalu baa le ti diinoo kono, i bee maŋ ke Araaboo ti. Karannaalu baalu kono fanaŋ i maŋ ke Araaboolu ti. Hani meŋ ye Araaboo la garaama loŋ baake le, i jamaa maŋ ke Araaboolu ti. Hadiisoolu minnu ye a topatoo, i bee maŋ ke Araaboolu ti. Woto londoo mu niyo le ti, Ala ye a dii miŋ na, wo le ye a soto. Koolaa maŋ ke londi feŋ ti. Ka a fo ko miŋ koyita wo le ka londoo soto, wo nte wo ti, a maŋ ke sumandaŋ kende le ti. Woto n kontaanita baake le, n niŋ atelu bee ye kafu bii ɲiŋ luŋo la pour ka ɲiŋ luŋo ɲiŋ kidimandi. Ŋa naa duŋ Cheikh Baro la ɲininkaaroo, wo le mu ɲiŋ luŋolu ashrul awakhir, tili 10 labaŋolu, muŋ ne ye a kummaayandi? Tooɲaa la, Ala le taa mu jamaanoo ti, daafeŋo Ala le taa mu a bee ti. A diyaata a ye ɲaameŋ, a ka a talaa wo le ɲaama. Bari kuu doo be jee, adamadiŋo niŋ a la jooyaa ɲaa wo ɲaa, a ka a je noo le, a ka a loŋ noo le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, Qur'aanoo le jiita, wo le ye kuwolu bee kummaayandi. Allahu subhanahu wa taala, a la mankutoo, niŋ i lafita ka a loŋ muŋ ne mu Ala la mankutoo ti, wo le mu Qur'aanoo ti. Niŋ i ye Qur'aanoo karaŋ, i ka a loŋ ko Ala la mankutoo, n ka wo le je teŋ. Woto, miŋ ye wo noo, ite keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye miŋ noo, wo le fesiyaata feŋo bee ti. Allahu akbar. Ɲiŋ ne ye a tinna lonnaalu ka a fo ko niŋ i ko londoo beteyaata le, londoo warata le, londoo kummayaata le, i ko diinoo to niŋ i ko londoo, sariya londoo le. Niŋ a bota a la, feŋ wo feŋ niŋ moo ye wo karaŋ ɲaa wo ɲaa, i ko meccoo, a ye meccoo le noo. Bari a maŋ ke londoo ti. Niŋ a maŋ ke sariya londoo ti, a maarii ye feŋ wo feŋ karaŋ, i ka a fo ko a ye meccoo le karaŋ. Ate niŋ kapintaa bee taatulu kiliŋo le mu. Aniŋ masoŋolu bee taatulu kiliŋo le mu. Bari niŋ i ko Ala ko innama yakhsha Allaha min ibadihil ulama, wo le mu sariya londoo ti. Kabiriŋ a ko yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, sariya londoo ti. Wo le ye a tinna wo lonnaa siifaalu, Ala ye i cikandi cikandi ɲaa fula la. Liimaaniyaa bundaa ye i cikandi jee le, kabiriŋ i naata londoo la karaŋ, a ye i cikandi jee, wo le ye a tinna itolu cikata moo la siiɲaa fula. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a kummayaata jee le. Qur'aanoo kabiriŋ Ala ye wo jindi naŋ, a ye a dii Jibril, Jibril ye a samba naŋ. Jibril la Qur'aanoo jindoo, wo le ye a tinna a ye malaayikoolu bee daŋ. Allahu akbar. Kabiriŋ Jibril ye Qur'aanoo jindi naŋ, a ye a dii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad keta Ala la daafeŋo bee ti, ate le fesiyaata bee ti, kaatu ko Qur'aanoo jiita ate kaŋ. Kabiriŋ Qur'aanoo fanaŋ jiita Muhammad la mantoo, wolu mantaa beŋo soto jee le. Ala ko i ko kuntum khayra ummatin. Wolu fanaŋ naata naa mantoolu bee damfa naŋ wo Qur'aanoo la. Kaatu Qur'aanoo le jiita wolu le kaŋ. Kaatu Ala la mankutoo wo le jiita itolu kaŋ, itolu ka a karaŋ luŋ wo luŋ fo i ka a tanka. Kitaabu toomaalu miŋ tambita, moo maŋ a tanka noo fo Qur'aanoo. Ala ko, wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fahal min muddakir. Woto a ye a sooneyandi le. A bota jee le, kabiriŋ a jiita karoo miŋ kono, miŋ mu sunkaroo le ti, wo le ye a tinna ɲiŋ karoo fanaŋ fesiyaata karoolu bee ti. A naata naa ke wo karoo kono, a maŋ ke a bee ti de. Suutoo le be jee miŋ ye a loŋ ko a ye miŋ jindi. Wo le mu Laylatul Qadri. Wo le fesiyaata fanaŋ suutoolu bee ti. Ɲiŋ ne mu kummayaa naata wo le ɲaama. A wo naata waatoo meŋ na, Kiilaa naata naa jiibee, ntolu be ɲiŋ fesiyaa la ɲoo ti le ɲaadii le. A ko ntolu, khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Woto saayiŋ miŋ tambita m bee ti, miŋ ye a loŋ ko a ye Qur'aanoo karaŋ, a ye a noo. Nooroo dammaa fanaŋ maŋ a tinna i ye moolu bee daŋ de. I keta moolu fanaŋ karandilaa ti. Woto niŋ ŋa wo kalamuta, ɲiŋ ashrul awakhir la kummaayaa, a naata teŋ ne, ŋa loo jee foloo, inshallah. Abaraka baake, Cheikh Ibrahim. I ye bundaalu maa jaŋ, a kummaayaata, nafaa warata. A keta waladaa kutoo ti nte kuŋo ye, alhamdulillah, ŋa a loŋ ko ɲoŋ be siyaa la. Alhamdulillah, baawo i ko fadlul ilmi fadlul ma'lum. Londoo la fisamanteyaa be loŋ feŋo la fisamanteyaa le bala. Yoo, maadaama Qur'aanoo wo le mu kuŋo bee ti, Ala la mankutoo le mu. Kabiriŋ Ala ye a dii Jibril la, a naata, Jibril fesiyaata malaayikoolu bee ti. A naata a jii kiilaa meŋ na, sallallahu alayhi wa sallam, a fesiyaata annabiyomoo bee ti. A naata a dii mantoo meŋ fanaŋ na, wo fanaŋ fesiyaata mantoo bee ti. Wo le naa, a naata ko kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. A be wo le ɲaama, a naata jii karoo meŋ na, wo fanaŋ fesiyaata karoo bee ti. A naata suutoo meŋ na, wo suutoo fanaŋ fesiyaata suutoo bee ti, wo le mu Laylatul Qadr. Bii m be wo le diyaamoo be wo le bundaa to. Inshallah, pour ka continuer kacaa la, n si maayikoo dii Cheikh Abdul Kabir la, a ye feŋ lafaa Cheikh Ibrahim Jeeju la banke wo ɲiŋ kaŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Baro, karamoo baa ye a yitandi ɲaameŋ, a be sahiyaariŋ wo ɲaama le. I ye a loŋ karamoo mu karamoo dammaa le ti. Ate ye a tandi la wo ɲaa, bari bituŋ ite taaliboo meŋ ye a loŋ ko karamoo ye i karandi, karamoo la buuɲaa niŋ a la wo ŋaniya seneyaa, i se wo yitandi. Mahadoo to, Seexoo ye n karandi jee, risaala la, alhamdulillah, fiqhoo la karoo la, a ye kata baake n ye jee, n te ɲina noo la wo la. Aduŋ moo la ɲiŋ ɲaa fo ka a saata, wo le mu mooyaa ti, wo le mu misilimeyaa ti. A ye meŋ fo teŋ a be sahiyaariŋ wo ɲaa, bari bituŋ ka a tandi, wo fanaŋ mu ntolu taaliboolu fanaŋ kunna hakoo le ti. Yoo, a si a tinna meŋ diita n na wo le to a si baraka n bulu. Niŋ i ye karamoo nakari, i ye a maabo, moolu bi ke ite fanaŋ je. Aduŋ meŋ diita i la fanaŋ a buka baraka i bulu. Aduŋ taaliboolu ɲanta i hakkiloo tu la wo to baake le, fo aduŋ m be jamaanoo meŋ kono bii. Moo ye i karandi, i niŋ a ye beŋ, i te soŋ na a tandi la faŋ ka a fo i karammoo le mu a ti. Komi ite fanaŋ mu moo siifaa doo le ti silaŋ. Aduŋ bii wo alihaaloolu fanaŋ be keriŋ taaliboolu la karoo la. A ka barakoo bondi loŋ feŋo to le miŋ diita i la. N si n hakkiloo tu wolu to. N be Seexoo tentu la, n baa niŋ n baara la baake. A ye bundaa miŋ taŋa, tooɲaa Alkuraanoo, Seex Baro, niŋ i ye a jiibee, ate moo faŋo buka maa la, i maŋ baraka. Maka niŋ Madiina fanaŋ, ate le jiita jee. I maŋ a je jee fanaŋ barakata saatewolu bee ti. N na diinoo buka timma fo niŋ n taata jee. Aduŋ jee mu saatewolu ti, komi saatee koteŋo mu saatewolu ti ɲaameŋ. Bari kuu le keta jee meŋ maŋ ke dulaa doo ti. Aduŋ wo kuwo meŋ keta jee, wo le mu Alkuraanoo ti. Annabiyomoo baluuta jee, Alkuraanoo jiita a kaŋ jee. Wo le ye a tinna Alkuraanoo, misirimoo be maa la a la doroŋ, a be baraka la. Fo niŋ misirimoo ɲiŋ naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko Alkuraanoo la yaamaroolu a ye i kummaayandi, a la fatandiroolu a ye wolu fanaŋ hakkili tu, a maarii ka kummaayaa le. A ka kummaayaa Ala yaa, a ka kummaayaa malaayikoolu yaa, a si kummaayaa hadamadiŋolu faŋo la karoo. Niŋ wo lonta doroŋ i be a je la misirimeŋolu la faŋo la society be beteyaa la le. I ye a loŋ kitaabu jumaa le be i bulu. Wo le ye a tinna kitaaboo ɲiŋ kumata a ma baake, ŋa a fo suukuwo doo kono, أيا قارئ القرآن بالجد ساهرا، فدبر معانيه متى كنت باهرا. Ite meŋ ka Alkuraanoo karaŋ baake, i ka i durukoto a la kuwo kono, i be suutoolu ɲaajaa la a kunna. I si a kata fanaŋ a ka meŋ fo Araabu kaŋo to, i ye a moyi i la kaŋo to, i si a je i si aayoolu tadbiir noo. I si a loŋ Mansa Tallaa ye muŋ ne fo jee. Wo tenboo maamuraatoolu i si i taa, manhiyaatoolu fanaŋ, i si jamfa noo wolu fanaŋ. Yoo, niŋ ŋa a jiibee Alkuraanoo la kuwo to, ɲoo soosoo tarata jee, balaŋo tarata jee, kaafiriyaa waatoo. Suukuu kitaaboo le mu a ti, kiilaamu ɲaamaatoo le ti, batoo ye sihiroo le mu a ti, ɲiŋ bee fota Alkuraanoo ma le. Yoo, bari biriŋ itolu be wo balaŋo kaŋ jee, Mansa Tallaa naata Alkuraanoo jindi kiilaa kaŋ sunkaroo kono. Wo sunkaroo ɲiŋ fanaŋ keta muŋ ne ti? Laylatul Qadroo ɲiŋ. Wo le ye a tinna a ye a naata ka a fo a ye, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Alkuraanoo ɲiŋ nte Ala faŋ faŋo le ŋa a jindi kitimoo suutoo kono. Yoo, lonnaalu ko, إذا كان المخاطب شديد الإنكار على المتكلم أن يورد كلامه بتوكيدات. Janniŋ i ye a jiibee, إنا أنزلناه. Aduŋ i ko الأصل في الكلام التأسيس لا التوكيد. Diyaamoo niŋ i be a dati la, a maŋ jari i ye a bambandi. Fo niŋ a ye a tara i be kumoo saata kaŋ mennu ye, i ye balaŋo le suuta i la karoo la. Wo tenboo Araaboolu la kaŋo to, i ka kumoo bambandi jooraŋolu mennu la, ite diyaamulaa se wolu naati, i ye kumoo bambandi. Wo le ye a tinna Ala ye a tandi n na biriŋ a be Alkuraanoo la kumoo fo la n ye, a ko n ye nte Ala faŋ faŋo, nte le ŋa Alkuraanoo jindi. Ŋa a jindi waati jumaa? Laylatul Qadroo ɲiŋ kono, n ka a fo le kitimoo suutoo. Bituŋ a naata duŋ a ye kitimoo la kuwolu saata, fisamanteyaalu mennu be a kono, ليلة القدر خير من ألف شهر. Ate le fisamanteyaata kari 1000 ti, Laylatul Qadroo te kari 1000 meŋ kono. Bari a la fisamanteyaa wo kari 1000 fanaŋ ti, a maŋ ke tara moolu ye de mennu ye a suutoo bee sii noo, walla i ye a bee ke Ala sookoo la, walla i ye a bee ke kuu doo la diinoo maŋ i bula meŋ na. Wolu maŋ fisamanteyaa ɲiŋ soto a kono. A ka munta mennu ye suutoo ɲaajaa Ala ye a kono, Alkuraana karaŋo la, ka Ala too finkoŋ, ka naafiloolu ke, mennu ye suutoo ɲaajaa Ala ye wolu la, nduŋ i ye a ke Ala le kamma, wolu la wo suutoo kiliŋo meŋ i ye a soto, wo le fisamanteyaata kari 1000 ti Laylatul Qadroo te meŋ kono. Yoo, suutoo ɲiŋ na kummaayaa taata fo wo dammaa faŋo ti jee, malaayikoolu ka jii a kono, تنزل الملائكة. Malaayikoolu ka jii naŋ. Aduŋ malaayikoolu kontoo moo maŋ a loŋ. Aduŋ Ala maŋ a fo malaayika 100 le ka jii, waraŋ 10 ne ka jii, a ko le malaayikoolu ka naa. Woto suutoo ɲiŋ malaayika jamaa le ka naa de. Bari wo malaayikoolu fanaŋ dammaa nte, yaara alifaa doo be i kono meŋ keta Jibriilu faŋo ti. والروح فيها. A ye zikiroo ke, ذكر الخاص بعد العام. Malaayikoolu ka jii aniŋ Jibriil. Aduŋ Jibriil fanaŋ malaayikoo le mu a ti. Bari ate ye khususiya doo le soto malaayikoolu kono, meŋ te malaayikoo doolu kono. Wo le ye a tinna i ye ate la buuɲaa kudewo dii a la a faŋ ye. I ko malaayikoolu ka jii i niŋ Jibriil. Ɲinnu bee ka naa fo ka naa moolu le yankankati baŋ? Hani, سلام هي. Suutoo ɲiŋ bee mu kiisoo dammaa le ti. Fo janniŋ fajiroo be fara la, حتى مطلع الفجر, fo janniŋ fajiroo be fara la. Wo le ye a tinna Seex Baro, niŋ misilimoolu ye a loŋ Ala ye meŋ ke n ɲe ɲiŋ diinoo kono, wallahi n be bula la diinoo nooma le. Niŋ ŋa a loŋ fanaŋ Ala batu kuu baalu mennu ye a loŋ ko Ala ye i dii n na jee, komi niŋ wolu sanjaanoolu siita, n be a kata la le ŋa Ala batoo siyandi wolu fanaŋ kono baake. Ɲiŋ suutoo ɲiŋ a si ke noo bii le faŋo mu a ti, walla a si ke noo kunuŋ suutoo meŋ bota a kono, baawo tili 21 suutoo, 23 suutoo, 25 suutoo, 27 suutoo, ɲiŋ bee naata hadiisoolu to le, kewdiroolu keta jee. Kiilaa ko ŋa a ɲini awtaaroolu kono, tili 10 labaŋo kono. Wo le luŋolu mennu kaloorita. Tili 21 suutoo, tili 23 suutoo, 25 suutoo, 27 suutoo, ɲiŋ bee si ke noo a ti. Wallahu alam, a si ke noo n bota ɲiŋ suutoo meŋ faŋ kono, wo le keta Laylatul Qadroo ti. Silaŋ niŋ ite maarii ye wo bee ke siinoo dammaa ti, walla i ye a bee ke Ala sookoo ti, i nimisata. Niŋ i niŋ Ala benta i be nimisa la jee. N se banke wo to murundi karamoo baa kaŋ bituŋ a se kajaa tentendi, inshallah. A baraka baake, komeŋ Cheikh Abdul Kabir ye a banke ɲaameŋ, Laylatul Qadroo, wo le fisayaata kari 1000 ti. Yoo, i ye a yitandi ko kari 1000, wo le kaaɲanta sanji 80, sanji 3 aniŋ kanto. A maŋ tara wo suutoo kiliŋo niŋ i ye Ala batu jee, ite le fisayaata moo to, mais sanji 80, sanji 3 aniŋ kari 4 ke Ala batoo. Woto wo mu fisamanteyaa le meŋ ye a loŋ ko ɲontaŋo le mu. Iyoo, niŋ meŋ ye wo ke siiɲaa sanji 3, niŋ i ye wo ke sanji 3 ke jee, a munta i ye sanji 215 le baluu a la waatoo la. Iyoo, so wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Donc, ka wo taa ka i faŋ nafaa waatoo la, ka a ɲiniŋ, ka suutoo ɲaaja, a jarita le. Kaatu niŋ i ye kiliŋ soto jee, wo faŋo mu haaju wasa le ti. Bari niŋ i foota, i foota. Kaatu niŋ i ye a soto ɲinaŋ, jaarata i maŋ wo garanti. Jaarata, fo a be i tara la baluo la, i maŋ wo garanti. Niŋ a ye i tara baluoriŋ fanaŋ, fo a be i tara la i kendoo, i jaata kendoo, puru i be kuu ke noo la jee. Wo le naa bii niŋ jaatoo be kendeyaariŋ, baluo be keeriŋ, ka a ɲiniŋ, tili 10 bee ke Ala batoo ti, inshallah, tuma doo m be beŋ na a fee le. Iyoo, n si muru n na Sheikoo kaŋ, Sheikh Ibrahim, ka continuer ka bankee Laylatul Qadroo la, tili 10 labaŋo ɲiŋ nafasamanteeyaa la. Kaatu Kuraanoo ka a naata jee le ko, إنا أنزلناه في ليلة مباركة. A ko ŋa Kuraanoo naŋ jindi suutoo barakariŋ baa le. فيها يفرق كل أمر حكيم. Wo le mu kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko kuu tobendiŋo, Ala ka i bo ɲoo to wo suutoo le la. Iyoo, Sheikh Ibrahima, i si bankee ke n ɲe wo dinkiraa la, inshallah. A baraka baake le. I ye a fo ɲaameŋ ma, a kummaayaata baake puru ŋa a faamoo le ɲaama, a baraka baake, a la kumoolu seneyaata baake le. Niŋ n naata n ko Laylatul Qadri خير من ألف شهر. I ye a je ntolu la shuhuroolu, wolu te daa te jee le, kaatu Laylatul Qadri be tara la janniŋ saŋ wo saŋ m be a soto la jee le. Bari a be miŋ na, mantolu miŋ tambita janniŋ Kuraanoo ka jii, wolu la, ntolu la suutee kiliŋo ɲiŋ, wo le feteyaata la خير من ألف شهر. Kaatu ntolu ŋa Alkuraanoo soto, itolu maŋ Alkuraanoo soto wo tembo. Wo mu kiliŋ ne ti. Fulanjaŋo fanaŋ, niŋ i naata n ko خير من ألف شهر, Ala batoo le. Wo to moolu fanaŋ si hakkiloo tu baake le. Niŋ i benta wo suutoo fanaŋ niŋ Ala sookoo la, i ye wo junuboo miŋ soto jee, ɲiŋ doo i ye miŋ soto fo wo le be jee de. Kaatu ko i ye jamaana kendoo niŋ kendoo ɲiŋ, i ye wo le faliŋ niŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko a keta kuu kuruŋo le ti. Tayyib. خير من ألف شهر, wo la kummaayaa ɲiŋ, Kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ko a ye a loŋ nuŋ ne luŋ jamaa le, mara ye a fo a la bari a ɲinata a la. Aduŋ Ala ye a fo le, سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. A ko niŋ ŋa i karandi, i te ɲina la, fo a diyaata nte miŋ na i si ɲina a la. Anduŋ ɲiŋ doo a diyaata Ala ye puru Kiilaa ye ɲina a la. Muŋ kamma niŋ ntolu ŋa wo luŋo loŋ luŋ jamaa le, teŋ moolu be tu la siina la ka baŋ ka Laylatul Qadri le batu, niŋ wo siita de, m be feŋ ke la wo la le. Bari kabiriŋ a ye wo luŋo ɲiŋ maabo, moolu maŋ naa feŋ ko la fo i ye a durukoto. Ɲiŋ ne ye a tinna jamaana kendoolu, Ala ye i bee maabo fo Arafa luŋo de. A ye wo le yitandi. Niŋ wo nte, niŋ a naa i ye a jiibee arijuma luŋo, Kiilaa ko waati le be jee, miŋ ye a loŋ ko niŋ i benta a fee, neene maŋ Ala daani feŋ na, fo Ala ye a ke. Saayiŋ wo waatoo mu jumaa le ti? A waatoo be maaboriŋ a maŋ a loŋ. Minnu ka a fo ko hani alimaamoo selita miŋ, bari alimaami jamaa le. M bee buka seli waati kiliŋ. Saayiŋ i be alimaami jamaa le. Doo be jii la, doo be sele la. Doo be salaamu alaykum, doo be dati la. Bari a ko wo arijumoo ɲiŋ, waati kiliŋ. Duniyaa bee waati kiliŋ. A maŋ a fo ko moo wo moo niŋ a fansoŋ taa mu, niŋ wo a be a fo la ساعة. Bari a ko ساعة, waati kiliŋ ne mu. Wo waati kiliŋo ɲiŋ, a si ke naa i beŋ doolu fee tilibuloo la, doolu si tara soomandaa, doolu si tara suutoo la. Bari a ko waati kiliŋ. Wo to m bee si feere ke, niŋ i ye a je ko Kiilaa fanaŋ ɲinata wo waatoo la, puru moo kana sii noo, i ɲanta durukoto ke la arijuma luŋo puru i si a bee soto noo le. Wo le ye a tinna fanaŋ a ye ɲiŋ luŋo fanaŋ maabo. Bari Kiilaa ko a jikita le ko a be ɲiŋ tili 10 labaŋo kono. Wo tili 10 labaŋo nak, doolu naata i ka a sumaŋ, ka a fasari, bari Kiilaa ko ate ɲinata a la de. Doolu ko haa, tili 27njaŋo, i ye a soto ɲaadii le? I ye yirikoo le tambindi jee. I ko niŋ i naata ko Laylatul Qadri, a naata Suratul Qadri siiɲaa saba. Anduŋ feŋ feŋ siiɲaa feŋ ko le, wo taa ne i ye a kosi, i ye a je ko siiɲaa naani, i ye a je ko, i ye a kosi, i ye a je ko a ka ke tili 27njaŋo ti. Wo bee itolu la yirikoo le, bari Kiilaa ko ate ɲinata le. Wo to, niŋ i ye a tara nuŋ ko wo le keta nuŋ, Kiilaa te kutuŋ kaŋ na a la londoo la, miŋ ye a loŋ ko a be Kuraanoo kono a maŋ a fasari, ŋa a loŋ. Wo to, niŋ i ye a je ko a ɲinata le, ŋa feere ke ŋa a ɲini fo n si a soto noo waati jamaa le. A si ke problème baa le ti. Kiilaa صلى الله عليه وسلم, junubee te a bulu. A ye junuboo soto le nak, Ala la fooroo to. Bari saayiŋ a maŋ naa a soto. Kaatu Ala ko, ليغفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Ko ما تقدم, junuboo baalu le. Niŋ a maŋ tara a bulu, nte Ala te a fo la ko ما تقدم. وما تأخر, a ɲanta junubee doo fanaŋ soto la le. Wo ye a yitandi le ko yaarafa adamadiŋo maŋ tambi naasoo la. Wallahi. A maŋ tambi naasoo la. Niŋ moo be jee miŋ ye a loŋ ko a kammalita le fo a nene te junuboo soto la, wo le be ke la Kiilaa ti. Bari Ala le ye a bankee. Niŋ Ala maŋ a bankee nuŋ, teŋ ntolu be a fo la ko hani de Kiilaa wo tambita junubee sotoo la. Wo to a ye a yitandi le ko a ye a soto le. Saayiŋ niŋ wo te ko Kiilaa miŋ ye a loŋ ko junubee te a bulu, wo le ka loo, Ayisa ye a fo ɲaameŋ na, a ka feere ke le ka durukotoo ke baake le, puru ka ɲiŋ suutoo ɲiŋ ɲini puru ka a soto. A kaloo le faasiŋo ye yiti. Ayisa ka a fo ko junube te i bulu, muŋ na n kaloo ti? A ko, afala akunu abdan shakuran. Wallahi. Niŋ kiilaa ye wo ke, ntolu miŋ ye a loŋ ko niŋ junuboo mu feŋ ne ti teŋ nuŋ a be sunkaŋ na ntolu la dondi kono, m be muŋ ne ke la? Wallahi. Fo ŋa feere ke daal ŋa durukoto baake komi kiilaa durukoto ɲaameŋ. Kaatu a sotoo koleyaata le, i ye a balundi fo i ye a soto teŋ ne. Ite la Cheikh Baro ye a fo ɲaameŋ ma. Niŋ i ye a soto siiɲaa fula, a bo le ko sanji 150. I ye wo le balu. Daani saayiŋ niŋ ite taata fo siiɲaa naani duŋ. Siiɲaa naani, ite sanji 300 le soto. Wallahi. Sanji 300. Wo to a kummaayaata baake le puru n si feere ke noo ŋa wo taa. Moori Keba, janniŋ ka n na kumoo ɲiŋ kumfaa. Kiilaa ka durukoto niŋ naafiloo la. Naafiloo ɲiŋ, moolu ye style jamaa le bondi jee le. Style te Ala batoo to, Ala batoo style te jee. Wallahi. Ala batoo mu Ala batoo doroŋ ne ti, style te jee. Bii be Docteur Mbaye la telefonoo to, ŋa doo la naafiloo lamoyi jee. A ka wo ke a dale. Fatiha ka wo karaŋ karaŋ-ɲaa tariyaata wo ɲaameŋ ma. Wo koolaa pareeta, a ko ɲaadii lem, Surat Rahman la aaya labaŋo. Tabaraka ismi rabbika zil jalali wal ikram. Allahu akbar. Doo be jee a ko kul huwa faŋo a ka a talaa le. Niŋ a naata kul huwallahu ahad, Allahu akbar, Fatiha koolaa. Ɲiŋ duŋ, niŋ i ye kuma doo fo, moo si a fo ko kaari be siiriŋ dulaa to, a ka ntolu le teeliŋ. Anduŋ wo nte wo ti. Ala be a fo la waatoo meŋ na naafikoo la salaa, a ye muŋ ne fo? A ko ida qamu salati. Ila salati qamu. Kusala, kusala. Tajiriŋ ne be tambiriŋ miŋ ka kul huwa faŋo talaa, talaa daa fo la. Wallahi. Wo mu problème baa le. Subhanallah. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Usmaani ɲolu, itolu ka loo Qur'aano la, wa doo be jee Bakara loo kiliŋ. Doo be jee Qur'aano faŋo faŋ loo kiliŋ. Ite ka naa Ikhlas, i ka wo talaa. Wallahi. Anduŋ ɲiŋ le moolu ti miŋ ye a loŋ ko Ala seedeyaata le, kiilaa seedeyaata wo le ko arijana diŋolu le mu. Subhanallah. Ntolu maŋ a loŋ fo m be a soto la, fo n te a soto la. Kul huwa, i ye wo talaa, talaa daa fula. Wo ka wo ke a tabaake le, Cheikh Baro. Naam. Abaraka baake, Cheikh. Komi i labanta dinkiraa meŋ fo la, ka saloo ɲiŋ taa ka a talaa. Moolu ka a ke le, aduŋ jamaa jamaa niŋ a be ke la, a ka ke sunkaroo la labandulaa le. Walla ka soora aaya kuntu karaŋ, Dawata Afnan, walla Mudihammatan. Wolu be, almaamoolu be, miŋ ye a loŋ ko, m maŋ a loŋ fo ɲoomeŋ ka almaamoolu la. I ka wo karaŋ siifaalu ke. Yoo, i ka naa muruŋ fanaŋ ka soora kiliŋo karaŋ siiɲaa luulu, arakaŋ kiliŋo to. I fee ko wo le mu arakaŋ luulu ti. I ye arakaŋ fula sali, i ko i ye luulu le soto. Saayiŋ. Niŋ itolu ye wo fo, miŋ ye Bakara karaŋ fo i ye a baŋ, ate ye raka jelu soto? A ye kiliŋ ne soto. I ko ŋa a miira hani Kuraanoo bee i ye a karaŋ arakaŋ kiliŋ. Ŋa a miira arakaŋ kiliŋ ne. Yoo, wo bee mu muŋ ne ti, seyitaane la moolu neenee wo le mu, aniŋ ka moolu kata koleyandi. Temboo meŋ ye a loŋ ko i ɲanta i durukoto la, i ka lanfu. Cheikh Abdul Kabir, Cheikh Ibrahima ye a fo, suutoo ɲiŋ ka balundi saloolu la baake, naafiloo. Yoo, wo naafiloolu duŋ fanaŋ, keeɲaa le be a la, a ɲanta ke la ɲaameŋ. A maŋ ke daŋ ko doroŋ i ye sali komeŋ, ka meŋ ka fo ɲaadii komeŋ bisoo, walla i ye jibi tariyaa ɲaama teŋ. I be a ke la ɲaama le kaatu i be Ala batoo la. Ala batoo maŋ ke style ti. Ala batoo mu laaɲaa kendoo le ti, ka i faŋ majii Ala ɲaatiliŋo la, kaatu i be looriŋ Ala le ɲaatiliŋo la, ka sali. Yoo, bari naafiloo fanaŋ koolaa, kuu doolu fanaŋ ka ke le de, kiiti, sako niŋ i ko bii le kiitimoo ti. N ka suukuwolu moyi le, suukuwolu meŋ ye a loŋ ko Ala too finko maŋ tara a kono. Yoo, a si naa munu, a bi naa ke la denkiloo la, Ala maa tu la. Baake, baake. Yoo, bee ɲanta jarita moolu ye a loŋ, muŋ ne mu wolu ti, muŋ ne mu wolu kotoolu ti, walla fo Ala too le be jee meŋ, sako i si baraaji soto jee. Woto ŋa a miira i ye loo i ye Kul huwa karaŋ. I semboo daŋ na wo suutoo la, wo le fisaata i ye wo suukuwolu laa, ŋa a miira de suukuwo meŋ ye a loŋ ko Ala Taala too faŋo te a la. Yoo, n lafita i ye bankee wo dinkiraa la. Yoo. Cheikh Baro, Seekoo bota daameŋ yitandi kaŋ teŋ, jee kummaayaata baake le. I ye a loŋ musilimoolu ɲanta bambaŋ na diinoo kuwo le to. Yoo, wolu meŋ ka wo sali ɲaalu ke teŋ, niŋ i pareeta wo hawujitoo saloo la, i te tara la kuu la faŋ meŋ kummaayaata wo ɲaa. Yoo, silaŋ niŋ waatoo siita doroŋ, meŋ ye a loŋ ko ite ɲanta fardoo ke la le, i ye kata koleyaa, i ye lafi i niŋ korontoo ye bo saloo ɲiŋ kono. I bi taa muŋ ne kuu la? Aduŋ i ka taa meŋ niŋ kodi ɲinooro walla niŋ haaji doo le, Ala le be wo feŋo dii la i la. Ala le ye i yaamari saloo la, woto saloo ke komeŋ a ye i yaamari a la ɲaameŋ. I si a je i si baraajoo soto jee. A sabatita na Ayisa ye naata hadiisoo to, ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, niŋ tili 10 labaŋo ɲiŋ siita, Laylatul Qadr wo ɲinoo kaŋ kuu saba bi jee Kiilaa ka wo ke. Foloo foloo a si a la faanoo siti a ye bambaŋ. Fulanjaŋo a si a la dimbaayaa le kuni, sabanjaŋo a si suutoo ɲiŋ balundi. Kiilaa ka ɲiŋ kuu saboo bee ke jee. Faani sitoo lonnaalu ko a ka meŋ kinaaya wo to, wo le ɲinti a si jamfa nomoɲoolu la. I ye a je le. Dimbaayaa la a si i kuni niŋ meŋ maŋ wuli a si jee funfuŋ a ɲaa kaŋ puru siinoo si bo a ɲaa kono. I si a je ate be tinewo meŋ ɲini kaŋ, a be baraajoo meŋ ɲini kaŋ, dimbaayaa ɲiŋ fanaŋ si a soto. A si suutoo ɲiŋ balundi, a ka suutoo balundi muŋ ne la, wo le naafiloo ti. Bari a maŋ ke ɲiŋ sali ɲaa siifaalu ti, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, waati kiliŋ doo i sali basoo ko i la kura. Misirimoo la sali ɲaa maŋ ɲaŋ na ke la wo ti. Faatiha ye karaŋ fo a ye futa. Sooroolu ye karaŋ i maarii ye mennu noo, a ye ke sooroolu ti mennu ye a loŋ ko alhamdulillah. Niŋ aayoo ye wo le noo, a ye ke aayoo ti meŋ ye a loŋ ko alhamdulillah. Bari ka Suuratul Ikhlas be sutiyaariŋ ɲaameŋ ka wo talaa. Waraŋ ka aaya soto n taa to mudahammataani i maarii ye rukuŋ. Kaatu m be faqra'u, baawo ɲiŋ ne ka tara i bulu, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Ɲiŋ miiroo le ka tara i bulu. Tooɲaa wo naata jee de, bari saloo fanaŋ keɲaa mutata kiilaa bulu keɲaa le ɲaama ko. Aduŋ a mutata kiilaa bulu keɲaa meŋ ɲaama, a ɲanta ke la wo keɲaa le ɲaama, sallallahu alayhi wa sallam. Woto wo karoo la moolu si hakkiloo tu baake, saloo niŋ i be a ke la tuma'nina, na Maliki Kundaa kitaaboolu kono, i taata fo i ye a konti saloo la fardoo le faŋo. Wo le niŋ i ye alihaaloo meŋ ke, i ye tenku wo ɲaama domandiŋ, suufoolu bee ye palaasoo taa, i ye naa bo wo alihaaloo ɲaama. Bari bii moolu ka rukuŋ ne, niŋ a wulita sami Allahu liman hamida, a la loo ɲiŋ faŋo buka timma, a ye taa sujudoo. Hawujoo be keriŋ kuwo bee to. Aduŋ farida saloo, niŋ i ye a jiibee a maarii si a fo i ye m be wo le kono. Yoo, wo keɲaa moolu ye sewo bula jee. Amma meŋ be dendiŋ suukuwolu la, moolu ka meŋ laa, hani kunuŋ ko ŋa a fo doo fo n na kutuboo kono jee. Yoo, baraaji ɲinoo, a ye keɲaalu le soto. Suuku jamaalu le be keriŋ nuŋ to, i ka laa dulaalu to taariŋ mennu ye a loŋ ko, komi kul ya ayyuha man za llazi kabiru fil qadri. Wo siifaalu teŋ, laayi wo subaa, inna a'taynaka subhaanallahi. Wolu doolu maŋ ke suuku ti meŋ ye a loŋ ko, i ye lasiloo soto diinoo ɲiŋ kono. Hani wolu maŋ ke feŋ ti meŋ ye lasiloo soto diinoo kono. Niŋ i maarii ye i la naafiloolu ke, i ye i la Alkuraani karaŋo ke, i lafita ka suukuwolu laa. Suukuwolu be jee le meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo maŋ i kasiyandi. Baawo suukuwo faŋo aslan a maŋ haraamuyaa sariyaŋo to, niŋ a tara a keta suukuwolu ti meŋ ye a loŋ ko mahmud. Baawo suukuwo ye fula le soto, suukuwo doolu be jee hijaawolu be meŋ kono, i be moolu nendiri kaŋolu be suukuwolu meŋ kono. Kuma ɲewundiŋ foolu be jee, wolu kasiyaata le. Fo niŋ a ye a tara misirimoolu niŋ kaafiroolu teema le mu. Baawo kaafiroolu fanaŋ na suwaraawolu ka hijaa ke noo, ka misirimoolu ka kuma jawoolu fo ma. Misirimoolu fanaŋ kono suwaraawolu meŋ be jee ka i la wo kumoo murundi i kaŋ suuku bayitoolu la, bituŋ wo karoo la wo kasita wo to. Bari misirimoolu dammaalu teema hijaawolu meŋ naata jee, nendiroolu niŋ kuma ɲewundiŋ foolu, wolu maŋ ke suuku ti mennu ye a loŋ ko moo si wolu laa i ko i be baraajoolu ɲini kaŋ jee Laylatul Qadroo ɲiŋ kono. Woto meŋ mutata kiilaa bulu jee, sallallahu alayhi wa sallam, ka naafiloo ke jee kendeke, ka Alkuraanoo karaŋ jee, ka dimbaayaalu kuni, i bee ye ɲaa tiliŋ tineŋo ɲiŋ ɲinoo la, i si a je waatoo ɲiŋ ka naa moolu daŋ. Yoo, niŋ a bota wo la, bituŋ biniboolu be majlisoo kono, moolu ka i suuku, baawo kiilaa tentoo le be wolu kono, madihoolu le be wolu kono. Yoo, ka wolu karaŋ ka i suuku kidimandiroo le kamma suutoo ɲiŋ na. I si a je wo si moolu fanaŋ sawarindi, ɲaa siinoo si bo moolu ɲaa kono. Yoo, wolu mu kitaaboolu le ti meŋ, alhamdulillah, wolu beteyaata. Bari niŋ a maŋ ke wolu suuku koteŋolu niŋ maaɲaa koteŋolu, kewolu niŋ musoolu ikhtilaatoolu jee, a maŋ muta annabiyomoo bulu wo ɲaa, sallallahu alayhi wa sallam. Woto moolu si a hakkili tu, a naata n kaŋ ɲaameŋ doroŋ, ŋa Ala ɲini a waatoo ɲiŋ kono, wo alihaaloo ɲaama. I si a je siinoo ɲiŋ, ɲaajaa ɲiŋ ka naa ke m bulu ɲaajaa kenseŋo ti. A si ke m bulu ɲaajaa ti niŋ fanoo keta meŋ be tineŋo soto la jee. Alamaa Ala ye a sooneeyaa. Alhamdulillah, a baraka baake, Seex Abdul Kabir. Yoo, komi meŋ be dendiŋ suukuwo doolu la n na musukundaa to, maybe a si ke i ye doolu loŋ jee le. Wolu fanaŋ si ka fi, tuma doo i ka sila i ye fani kewolu. Alimaamoo Bani Israila, ɲaa bari ka wolu moyi. Ɲoominkoolu le ka wo laa baake. Yoo, aniŋ sumbaloolu ɲaa kaŋ na daloo je. Yoo, aniŋ maaloŋ a siyaata. Wolu doolu maŋ ke suuku ti, moo si Ala batu noo meŋ. Hani, hani, wolu te. Yoo, niŋ misaali fee yaamaroo keta wolu ye, niŋ i siita, moo wo moo ye sooroo meŋ tanka, i ka a karaŋ karaŋ. I ka a senkaŋ senkaŋ. Walla i si subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Walla i ye sooroo meŋ tanka, i ye naafili wo la, i ye harakaŋo meŋ ke noo. Wo le fisaata i ye sii, i ye suutoo bee ke wo suukuwulaa ti tumandoo, baraajoo te tara la i maarii ye jee. Aduŋ wo suutoo ɲiŋ kummaata wo ye, tadammu ɲiŋ kummaata wo ye. Subhanallah. Alhamdulillah. Yoo, Seex Ibrahim, niŋ feŋ be i bulu hani bii, fisamanteyaa to, meŋ be dendiŋ tili 10 labaŋo la, i si a naati, n si naa duŋ bundaa doo kono. A beteyaata baake le, komi ali ye a banke ɲaameŋ ma. Na Aisha, a ye kiilaa ɲininkaa, a ko i ka suutoo miŋ fo, n ka miŋ ɲini teŋ suuto barakariŋ baa. Bari i ye a je ɲaadi le, niŋ n maŋ taa bentente, fo n benta wo suutoo. I ye a miira ko kuu jamaa le be jee, meŋ ye a loŋ ko i si miŋ fo noo a si n nafaa. I ye a je moo musilime kendoo ka a ke teŋ ne. Miŋ ka naa a ka i waliŋ ne, i ka a waliŋ ne, i ka a ɲininkaa le, i ye fankanta ke jee le, i ye paree janniŋ a ka naa. Kiilaa ye miŋ yitandi a la, moo wo moo niŋ i durukotota i be a noo la le. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wallahi. Kaatu moo ka a je le ko ŋa kuu jawu baa le ke Ala ye. Anduŋ ate le mu yanfu mansoo ti. Woto batu ŋa daani. Anduŋ luŋ te keeriŋ miŋ ye a loŋ ko a kumaata le, niŋ i ye a daani i jikita fo a si i la daaniroo taa, niŋ a maŋ ke wo luŋo ti. Wo le ye a tinna daal a ye wo yitandi. Wo suutoo ɲiŋ, a la kummaayaa moo te a fo noo la i ye a baŋ. Bari niŋ Ala ye a je ko fiha yufraqu kullu amrin hakim. Feŋ feŋ miŋ ye a loŋ ko a ye kiitoo miŋ kuntu, a ko a ka a janjandi wo luŋo la. A kummaayaata baake pour moolu ye a kalamuta. Ala ye kaari daa le. A ko ɲiŋ ne be ke la bannaa le ti de. Bari a commencé waati meŋ na bannayaa maŋ naa. Waaluŋo la a be a fo la ko ka bo ɲinaŋ na a be a dati la daal. Ali la bannayaa be dati la waaluŋo la. Kaari keta nuŋ bannaa le ti de. Bari ŋa a je ko a datita bannayaa la, a be boyi la le. A ye a janjandi ko ɲinaŋ de a be ɲiŋ be ke la le. A ye a yitandi ko banku kaari de. Kaari le be jee, wo le ɲaatonkoo ti. Bari a la ɲaatonkayaa be baŋ na luŋ kaari, kaari taa be seli la luŋo la ko fiha yufraqu kullu amrin, kullu amrin. Woto ɲiŋ kulliya ɲiŋ, mutlaka a be dunta jee le. Maadaama ate le ye a landi. Wo maŋ a yitandi ko ate maŋ tara ka wo feŋ, bari a ka a janjandi waaluŋo la. Kaatu kuu fula le be jee meŋ ye a loŋ ko adamadiŋo, niŋ i ye a moyi i ka a miira ko taarudoo le be jee. Ŋa a je le ko kiilaa ye a yitandi ko niŋ adamadiŋo be a baamaa la konoo kono, a tara tili 40, fenkoo la, maniyaa tili 40. I ka naa le i ka a safee, a be miŋ soto la. Wo luŋ i ye a safee le, Ala ye a landi le ko a be ke, bari a be dati la luŋ jamaa la. Wo le ka soto fenkoo, Laylatul Qadr ti. Woto ɲiŋ feŋ fuloo ɲiŋ maŋ waali. Woto i be a je la ko niŋ wo kuwo siita, feŋ wo feŋ Ala ye miŋ safee muŋ mu laɲinoo ti, kiilaa ko miŋ ka a bondi jee duwaa le mu. Waaluŋo ɲiŋ, niŋ ye a tara nuŋ ko Ala ye a safee le ko kaari be ke la fuwaarewo le ti, duwaa ɲiŋ waaluŋ niŋ a maŋ tara benta Ala si a bala faa, kaatu a be Ala le bulu, a si a yelemandi noo le. Woto moo wo moo si feere ke noo i ye a suutoo ɲini kendeke. I ye je ko daal, ite feŋ feŋ be ite bulu, i foota a la le, i foota a kendemaa la. Jaatakendaa miŋ be i bulu, Ala daa niŋ a beteyaata a ye tilindi wo le kono. Anduŋ fanaŋ i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ wo temboo to, wo jaatakendaa i si a use-ndi Ala batoo la. Moo jelu le be jee miŋ ye a loŋ ko jaatakendaa be a bulu bari a maŋ a use-ndi wo la? A maŋ ke Ala kanoo le ti. Niŋ wonteŋ Firawuna, sanji 400, a nene maŋ a fo ko n kuŋo ka n dimi le. Fo mu ate la mantaa beŋo le ti? Mantaa beŋ teŋ. Kaatu a ye jaatakendaa le soto miŋ ye a loŋ ko a ye a puusi a la sookoo la. Woto a ka bambaŋ ɲaameŋ na, a la semboo ka soto ɲaameŋ na, ka a la junuboo fanaŋ ka wara wo le ɲaama. Niŋ a maarii ye wo soto, i ye Ala daani tumandoo baa to Ala ye i tilindi Ala batoo la, i si a je ko jaatakendaa ye a tiɲee baa le soto. Naafuloo be wo le ɲaama, woto m bee si ɲaa sotoo fanaŋ be wo le ɲaama, woto suutoo le miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, moo wo moo si feere ke noo i ye wo feŋ ke. Ali ye a fo ɲaama suukuwo, agaraadoo miŋ ka naa suukuwo la nak wo ka siyaa le. Doo be jee a ye suukuwo laa pour kodoo la. A maŋ a laa pour Ala la fenkoo la. Doo be jee a ye suukuwo laa doo ye pour ka a jamu. Doo be jee a ye a laa pour ka a teeliŋ. Ɲiŋ bee be suukuwo le kono. Bari miŋ kummaayaata a bee ti, feere ke daal i ye a loŋ ko suukuwo mu jooraŋo le ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ka Hassan feŋ ke daal, a ka a fo i ye ko i la suukuwo, a ka kaafiroolu soo baake le. Woto suukuwo mu jooraŋo le ti. Niŋ a maarii be wo use la waatoo meŋ na, a si a tiliŋ tiliŋ ɲaa miŋ ye a loŋ ko daal saama a si a nafaa. Bari kana a je ko suukuwo ŋa a ke le pour sinso kodoo la. Kodoo be baŋ na le saama i maŋ feŋ soto jee le, kaatu wa innama li kulli mri'in ma nawa. Woto feere ke daal i ye a jiibee i be miŋ laa la jee le, a ye ke Ala batoo le ti, inshallah, Cheikh Baro. Inshallah. Abaraka baake, Cheikh Jeejo. Yoo, Cheikh Abdul Kabir, niŋ dafaaraŋ be i bulu jee, janniŋ m be saŋo naa bulu. Inshallah, Cheikho ye a fo teŋ ɲaameŋ, a be sahiyaariŋ wo ɲaa le. Yoo, Aisha, biriŋ a ye kiilaa ɲininkaa, niŋ m benta kitimoo fee, m be muŋ ne ke la, m be muŋ ne duwaaraŋ karaŋ na, kiilaa ye a karandi duwaaraŋo ɲiŋ na. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Aduŋ wo duwaaraŋo meŋ Aisha karandita a la, a maŋ ke ka a fo Aisha dammaa le ɲanta a fo la. Kiilaa mantoolu bee ɲanta wo duwaaraŋo ɲiŋ fo la. Woto misirimoolu ye a kata duwaaraŋo ɲiŋ bee ye a noo. Niŋ i ye i la naafiloolu ke, i ye duwaaraŋo ɲiŋ karaŋ. Niŋ i ye i la Alkuraanoo karaŋ, i ye duwaaraŋo ɲiŋ karaŋ suutoo ɲiŋ kono, pour ka a kata ka a je luŋo ɲiŋ ŋa beŋ noo a fee ɲaameŋ. Baawo hadiisoolu naata jee, i ye awtaaroolu coodi. Hadiisoo naata a ye tili 27 suutoo coodi. Hadiisoo naata meŋ ye tili 10 labaŋo fo. Silaŋ niŋ ite maarii ye a ɲini tili 10 labaŋo bee kono, i be beŋ na a fee le. I be beŋ na a fee le. Bari niŋ ite ko nte be luŋ kiliŋ dammaa le muta la doroŋ, niŋ wo luŋo maŋ taa ke a ti, a fele maarii nimisata. Yoo, woto niŋ a luŋo siita doroŋ, Aisha la wo duwaaraŋo, misirimoolu se wo karaŋ baake, wo ye tara bulariŋ naafiloolu nooma. Aniŋ Cheikh Baro, muskila kiliŋ fanaŋ bi jee, i se doo fanaŋ je a se suutoo ɲiŋ naafili kendeke. Bari subaa si taa sali tilibuloo. Wo fanaŋ ka moolu soto le. Aduŋ jee fanaŋ mu hakilitu bundaa baa le ti. Naafiloo ɲiŋ kummaayaata, bari subaa la wo arakaŋ fuloo la semboo warata a ti. Wo le kummaayaata a ti. Woto moo wo moo i baloo be ɲaameŋ, aniŋ siinoo ka tara ɲaameŋ, ite maarii ye wo loŋ. I be naafiloo ke la suutoo waatoo meŋ na, i se a loŋ pour subaa kana i daŋ. Moolu se woto hakilitu baake. Niŋ i ye a loŋ ko hani ite mu moo le ti, i fanikee te i ɲaa la, subaa te i daŋ na, alhamdulillah. I se suutoo bee balundi wo ɲaama, niŋ subaa siita i ye subaa sali, niŋ wo bataata le i ye taa i la i ye siinoo. Bari niŋ ite mu moo le ti, niŋ i ko i be jamfa la suutoo kono baake doroŋ, subaa be i daŋ na le, wo temboo i se a loŋ i be i la kuwolu nizaamu la ɲaameŋ. Wo le ye a tinna hani n na Maliki kundaa madhaboo to, Maliki balanta ɲiŋ na ka kacaa siyandi baake saafoo koolaa. Pour ɲiŋ saabu la subaa la kana i maarii daŋ. Fo niŋ a tara diina kuu kacaa le be keeriŋ, waraŋ kuu le naata meŋ kummaayaata. Ɲiŋ bee a ye subaa la la kuwo niiboo jee pour subaa kana i daŋ. Woto suutoo naafililaalu, tahajjudoo ɲiŋ bee se hakiloo tu woto, ka subaa fanaŋ niiboo kankeyaa jee. Alamaa Ala ye a sooneeyaa. Amiin. Baraka baake, komi i be a bankee kaŋ ɲaameŋ, farila saloo, wo le kummaayaata naafiloo ti. Yoo, i maŋ ɲaŋ naafiloo ke la fo a ye fondi faraloo. Yoo, aniŋ fanaŋ, meŋ fanaŋ ka taa dookuwo la, dookuu mu a la waajiboo le ti. Mais a be baluu kaŋ meŋ na, i ye laamaanayaa dii a la. Tuma doo niŋ i ye naafiloo fanaŋ ke, fo i maŋ taa noo dookuwo fanaŋ na, i ye a loŋ fanaŋ, wo fanaŋ mu kuu doo ti. Komi moo si feŋo sumaŋ, keeɲaa la meŋ ye a loŋ ko a be, kaatu jaatoo fanaŋ ye hakkoo le soto. Hakkoo soto. Haa, bari bituŋ ka nuutoo siyaa, a beteyaata le, i ye naafiloo ke, naafiloo fanaŋ kolee, ali to fenkoo ka i ye continuer wo la. Yoo, niŋ meŋ fanaŋ ye itikaafoo ke noo, ka taa daakaa jaamaŋo kono, niŋ tita labaŋo la, a beteyaata. Waaw, tuma doo niŋ i ye wo daakaa ke jee, inshallah, i be Laylatul Kadroo soto la. Yoo, saayiŋ m be sawoo la bundaa doo le to, bundaa wo le mu haaluna ba'da Ramadan. N na alihaaloo sunkaroo koolaa. Ala subhanahu wa ta'ala ko kiilaa ye ɲaadii le, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. I Maariyo batu. I ye continuer a batoo la fo saayaa ye naa i kaŋ. Yoo, a naata Aisha la hadiisoo to ko kiilaa nabiyomoo ko, baaroolu bee fisamantoo, a kanu, baaroo bee kanu feŋo, meŋ kanuta Ala ye baake, wo le meŋ ka continuer hani niŋ a maŋ siyaa. Haa, baara wo baara, baara kendoo, Ala ye meŋ kanu, wo le meŋ ka continuer hani niŋ a maŋ siyaa. Yoo, ŋa a loŋ ko niŋ sunkaroo naata, moolu ɲaa ka tiliŋ Ala batoo la, jaamaŋolu ka faa le, kuu jamaa, miisikoolu ka stop le, ɲiŋ baadaa la feeyaalu ka loo le, aniŋ kuu jamaa meŋ ye a loŋ ko Ala la duniyaa te jee. Bari niŋ sunkaroo faata, doolu ka wo le batu. Niŋ a faata doroŋ, Mandinkoolu ka meŋ fo le, n kada kuntuta falle. Saayiŋ a munta ko Ala batoo sanjaanoo banta le. Ala sookuwo sanjaanoo yeleta le. Saayiŋ Ala buka moo konti bo silaŋ, baawo sunkaroo faata le. Wo duŋ maŋ ke taamanseere kende ti. Kiilaa ye meŋ fo le mu, atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kuu kendoo, kuu jawoo, a nooma saatandi kuu kendoo la, pour a si tuutuu. Bari i ye kuu kendoo ke, i ye a nooma saatandi kuu jawoo la, wo maŋ ke taamanseeroo ti pour batoo faŋo meŋ tambita Ala mutoo. Yoo, ɲiŋ dinkiraa kummaa baa ti n na ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Saayiŋ saatee meŋ le, m be kankulaaroolu moyi la. Night cluboolu, programoolu. Hani salluŋo faŋo le mu. N ka ke moo ti, Ala ka a fo, la takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan. Wo siifaalu bee ka happen ne. So, m be diyaamu kaŋ wo bundaa la le, ka a yitandi moo la ko sunkaroo niŋ a faata, Ala batoo maŋ stop de. Bari i ɲanta continuer la wo Ala batu kiliŋo kaŋ ne, daajaka kendoo fanaŋ wo le mu, aniŋ ka i faŋ jamfandi Ala sookuwo la. Cheikh Ibrahim, ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ, ali si banke. A baraka baake, Cheikh Baro, i ye a banke ɲaameŋ wo le be keriŋ. I ye a je, feŋ maŋ a saabu niŋ a maŋ ke moo la diinoo la fahambaliyaa ti. Niŋ ite ye a jiibee bii, misiroolu ka tufaariŋ ne tep, muŋ kamma naafiloo le mu. Baynama wo naafiloo ŋa miŋ ke saayiŋ saayiŋ, niŋ sunkaroo taata fo a banta, niŋ i naata misiroo kono farila saloo, i buka moo tara jee niŋ a maŋ ke moo luulu ti. Anduŋ adamadiŋo, niŋ a ye diinoo ɲiŋ faham, i si a loŋ ko naafiloo ka ke suwo kono, wo le baraajoo le siyaata ka ke misiroo kono. Fariloo ka ke misiroo kono, wo le baraajoo le warata ka ke misiroo kono. Bari saayiŋ ntolu duŋ ŋa wo taakisi le. Naafiloo saayiŋ saayiŋ a be faariŋ ne tep. Baynama niŋ fenkoo banta doroŋ misiroo, a banta le, misiroo faamata wo moolu ka wolu je kotonke misiroolu kono. Wo mu fahambaliyaa le ti. A fulanjaŋo, niŋ i naata i ye a jiibee minnu ka naa misiroo kono, waati doo be jee faŋ Ala sookoo le be jee, i la naaɲaa ɲiŋ. Musoolu buka naafiloo ke suwo kono, i bee ka naa misiroo kono. Bari m maŋ a fo ko kiilaa ko moo kana musoolu bali ka taa misiroo kono. Bari niŋ a be naa la, a ka naa ɲaadii le? Kiilaa ye miŋ fo buka ke noo, musoo ye naa misiroo kono, a ye karabanjiyo maa, a ka naa misiroo kono. Wo tembo to dala Ala sookoo le mu, a maŋ ke Ala batoo ti. Aniŋ fanaŋ a ye naa wo tumoo la mutabarrija, yaani kashifa. A siti faanoo faŋo maŋ yuruwaa. Waraŋ siti faanoo a ye miŋ duŋ faŋo fo, wo la faŋo faŋo keta ɲaroo le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ doo ye a je fo a si a marisee. Ɲiŋ bee maŋ ke keeɲaa ti miŋ ye a loŋ ko i soolata le pour i ye naa a je le. Niŋ a naata sunkaroo fele a banta, ko i ye a fo ɲaameŋ, doolu ka koronto le. Anduŋ korontoo ɲiŋ a maŋ ke pour kuu wo kuu kamma, niŋ a maŋ ke pour ka Ala sookoo ke. Anduŋ lonnaalu ye miŋ landi, i ko miŋ taamaseeroo miŋ ka yitandi ko i la Ala batoo ye miŋ, i bota miŋ kono a mutata le. I ko a koolaa i ka tiliŋ kuu kendoo la, wo le ka yitandi ko yaara fo i bota miŋ kono wo mutata. Bari niŋ a maarii bota Ala batoo miŋ na, a tiliŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko kuu jawoo dammaa le mu, woto hani saayiŋ Ibiliisa juloo be a la le. A ye a saba kende ke nak, ate finta ɲiŋ doo kono feŋ te ate bulu jee le. Woto m bee si feere ke noo ŋa a je ko, n si ke noo foroo le ti Ibiliisa la karoo la, n ka ke Ala la joŋo le ti. Bari n kana joŋyaa Ibiliisa la, n ŋa foriyaa soto Ala la karoo la, wo mu masiibo baa le ti. Ɲiŋ ne mu ntolu la problème ti bii. Problème baa, wo le be jee le. Saayiŋ saayiŋ moolu commencé ka i lafi ko ɲiŋ programme organise janniŋ seliluŋo a be miŋ ke la. Wo seliluŋo niŋ a naata, i si a miira ko n maŋ finti sunkaroo kono fereŋ. Miŋ ka taama jee wo le ka jawuyaa. Woto ɲiŋ mu problème baa le ti. Anduŋ a buka bo daa wo daa niŋ a maŋ ke musilimoo la koridaa le ti. Woto musilimoo miŋ ye a loŋ ko i keta alifaa le ti i la koridaa kono. Alifaayaa mu mantaa beŋo le ti, alifaayaa mu harijee le ti. Bari i si a loŋ ko kuntiboo fanaŋ be warariŋ jee fanaŋ wo le ɲaama. Niŋ moo jamaa ye a loŋ ko ɲiŋ ne ka n batu, teŋ i be a je la ko a be bori la pour a ye ke alifaa le ti, suutiyo ti koridaa kono. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ntolu ɲanta feere ke la ŋa a loŋ. Bari niŋ suutiyo faŋo maŋ diinoo kalamuta, diŋolu te a kalamuta noo la. A te a kalamuta noo la. A bo le ko a bota kabiroo bota miŋ fo la, wo naafiloo n ka miŋ ke. Kaatu moo jamaa miŋ ye a loŋ ko alimaamoo faŋo miŋ ka moolu salindi, a maŋ a loŋ saloo la tunkuŋo mu muŋ ne ti. Niŋ a ye a loŋ ko ka jimi fo i ye tenkuŋ jimoo to tunkuŋo le mu. Ka wuli fo i ye loo i ye tiliŋ, aniŋ i ye naa tenkuŋ jee tunkuŋo le mu. Teŋ a te a tu la jee, aniŋ tunkuŋo niŋ i ye wo tu saloo kono, i maŋ sali. Saayiŋ ite ye a jiibee moolu bee koridaalu bee tu jee le. I naata ite loota ite kooma. I ye miŋ samba wo le miŋ ti ko i ye feeyaa dammaa le ke jee fo moolu bataata i ye bula i ye taa. Hani moo kiliŋ maŋ baraajoo soto miŋ ye a loŋ ko saloo la baraajoo ti. Kaatu kiilaa be a fo la saayiboo irji' fasalli fa innaka lam tusalli. A ko i maŋ sali. A maŋ a fo ko i la saloo maŋ beteyaa. Saloo fo miŋ mu saloo ti, a ko i maŋ a ke. Anduŋ miŋ ka ke ntolu la misiroo kono, wo le jawuyaata wo saayiboo ye miŋ ke. Saayiŋ ntolu ŋa a miira ko ŋa moolu kafu misiroo kono pour muŋ kamma? A kawaakoyaata. Wo le ye a tinna ntolu la ustaadoo Muhammad Mukhtar Shinqiti, a ko almaamiyaa mu jarabi baa. A ko almaamiyaa, a ko jarabi baa le mu. Anduŋ moo ye kana niŋ wo jaraboo la, feŋ foloo i ɲanta miŋ fenke la, i ɲanta miŋ ke la, fenke sondomoo la, wo le mu waroo, i ye feere ke i ye wo bondi jee. A ko almaami ye a loŋ ko a be saloo la, a la salijio tiɲaata, a ye soŋ ko nte mu hadamadiŋo dammaa batu ŋa finti. A ko wolu dooyaata le de. Allahu akbar. Doolu be jee niŋ a mistake ta niŋ i ko a ye ko subhanallah a ka kamfaa le. A maŋ almaamiyaa la tunkuŋo ɲiŋ. Non, non, non. Ɲiŋ ne mu problème ti. Ɲiŋ bee mu problème le ti miŋ ye a loŋ ko ite kana. Sako almaami miŋ ka wo sali ɲaa siifaa ɲiŋ ke, niŋ i ko a ye ko bari i ka kaɲa wo nte wo ti. Ate be miŋ je fo i ye a miira ko ite la londoo le siyaata. I la londoo si siyaa noo nte ti. Bari i ye a ke ɲaamiŋ, i maŋ a ke kuu. I maŋ a ke kuu. I la londoo la siyaa, wo maŋ i nafaa niŋ i maŋ a baara. Woto londoo la dooyaa niŋ i ka a ke kuu le, wo le fisiyaata londoo ye siyaa, woto i buka a ke kuu. Ŋa feere ke ŋa moolu sa, moolu jikita ntolu la. Fo niŋ i naata i ko i ye ko, ŋa ali landi ntolu niŋ Ala teema. Wo mu jiki baa le ti. Jiki baa le. Wo mu jiki baa le ti. Niŋ ntolu taata ka président o kontoŋ, i ye ite tomboŋ, i ko ite le ɲanta n na siloo dante la. Muŋ na jikoo nteŋ? Moolu jikita i la wo le ɲaama, i ko n lafita niŋ Ala teema. Ite kana ka moolu feeyaa, i ye i la time bee tiɲaa. Anduŋ ite miŋ ye a loŋ ko i ka koronto, comme kabiroo fota ɲaamiŋ manak, niŋ a bota jee a maŋ taa kuu kende ke. A buka taa kuu la. A jiibee bii niŋ a tara ko président Barrow le ye i kili, a ko i ye ko naa State House. A ye siiraŋo dii i la, muŋ na i be koronto la le. Anduŋ Ala ko wasjud waqtarib. Muŋ na ite ka koronto wo to? I be sutiyariŋ Ala la, kiilaa ko waati miŋ joŋo ka sutiyaa Ala ma, niŋ a ye foŋo laa duuma. Ite sutiyaata Ala waati miŋ na i ka koronto, i ka taa miŋ? Subhanallah. I ka taa mintoo le? Bari ɲiŋ bee feŋ maŋ wo saabu. Niŋ a maŋ ke a maarii maŋ a loŋ kumayaa miŋ be ɲiŋ dulaa to. Niŋ a ye a loŋ nuŋ, teŋ a te koronto la. I ɲoŋ hadamadiŋo ye i kili, i maŋ koronto. Ala ye i kili, i ka koronto. Wo mu problème baa le ti, Cheikh Barrow. Naam. Baraka baake, Cheikh Ibrahim. A ko Balfa wata, Alamaa Ala ye n so kandoo la, a ye n so londoo la. Almaami kundaa, almaamiyaa, niŋ moolu ye a la kiitiyo loŋ, koleyaa meŋ be a la. Niŋ i ye a taa lombaliyaa kaŋ, mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko masiiboo le mu, Alamaa Ala ye n tanka. Yoo, hani bii n be meŋ kono, wo le mu sunkaroo koolaa maaɲaalu. Yoo, Cheikh Abdul Kabir, Ala Taala subhanahu wa taala, ɲiŋ Ala batu baalu, niŋ i naata ka i kumfaa saloo la, comme to duŋ iidoo. Sunkaroo niŋ ŋa a suŋ, sunkaroo kumfaa dulaa, sunkari saloo le ka naa. Wo sunkari saloo mu muŋ ne ti? Ala tentu loŋ. Because Ala batu baa ɲiŋ Ala ye i mantaa meŋ fo i ye a timmandi. I si Ala tentu. Ala ye baadiyaa coka, Ala ye ɲoo hiina, Ala ye ɲoo seewandi. A laata wo le kamma. Hijoo fanaŋ be wo le ɲaama. Niŋ hijoo banta, hijoo la timma dulaa, bannaa saloo. Wo bannaa saloo ɲiŋ kamma la, ali si Ala too finkoŋ, ali si Ala tentu, ali si ɲoo seewandi. A naata wo le kamma. Bari ntolu ŋa a kunna faliŋ ne. Sunkaroo niŋ a timmata, sunkaroo salluŋo la faŋ, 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 i ka misilimoolu je ko misilime nte ti. Paree ɲaa siifaa bee musukundaa to. Musoolu niŋ kewolu si finti, i ye finti finti ɲaa la meŋ maŋ ɲiiɲaa, misikoo be kuma la karoo bee la, i si Ala kali ko bii wo kay. Sunkaroo meŋ taata silaŋ, Misilimoolu maŋ misilimeyaa taa muta koteke. Bari fo a warata baake le, wo niŋ i ye a juubee. Yoo, bari Seeku Ibrahima bota meŋ fo la, wo le londoo la dasoo dooyaata, problemoo le ti. So, ali si feŋ baŋ ke wo to, Seeku Abdul Kabir. Ayiwa, Seeku Baro, salluŋo faŋo, i ye wo faŋo jamfandi. Moo doolu bi jaŋ be saayiŋ meŋ to, wolu ye sookiroo dati le. A ye a loŋ doolu ka a miira niŋ tili 10 labaŋo ɲiŋ siita doroŋ, i ka a fo kari furee suŋo. Yoo, doolu bi jaŋ niŋ tili 26 wuloo bota a la doroŋ, wo tili dantaŋo meŋ fanaŋ to jee, kari furee wo le wo ti, wolu fanaŋ ye a. I buka wo fanaŋ kummaayaa. Niŋ i taata ɲiŋ marisee baa le to, m be saayiŋ meŋ to teŋ, i si kewo je a ye musu feŋolu duŋ. Musoolu la tikoo, i la dendikoo, i la faanoo, a ye keenoolu duŋ. A be tantaŋolu kosi la, a be jii sumaa le miŋ na, a ko a be wanteeroo la. Wo be keeriŋ ne hani m be saayiŋ meŋ to. Marisee baalu to, dulaa doolu ye a commencé. Aduŋ m be sunkaroo le kono, m maŋ bo a kono foloo. Silaŋ wo ka wanteeroo meŋ bee ke, a be muŋ ne bayindi kaŋ, saloo le ka naa sii. Woto biriŋ ŋa haaɲi taa ɲiŋ sunkaroo kono, Laylatul Kadroo la waatoo le be ke kaŋ, a ye wo Ala soo kisi fo a ke jee. I ye a loŋ niŋ saloo siita, wo be kuu meŋ ke la, wo semboo be Ala soo ko. Bari a bee be laariŋ muŋ ne kaŋ, fahamubaliyaa, moolu maŋ paree ka moolu lamoyi mennu be Ala fo kaŋ, i be kiilaa fo la, sallallahu alaihi wasallam. Baawo niŋ ite maŋ karaŋ, bari niŋ i ka moolu lamoyi mennu ye a loŋ ko Ala ye doo dii i la, a doo be a to i be wo meŋ fo la, niŋ i sonta i ye a taa, i be i faŋ nafaa la. Yoo, bari sunkaroo maŋ faa foloo, moolu be tili 10 labaŋo kono, ite ye ko wanteeroo le be keeriŋ, i ka musoolu la paree ɲaa ke. Aduŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a sabatita a ma ko Ala ye moolu kewolu danka le mennu ka musoolu la paree ɲaalu ke wo ɲe, ka musoolu la finti ɲaalu ke wo ɲe. Komi a ye kewolu fanaŋ danka mennu ka i muluŋ na musoolu la, musoolu fanaŋ dankata mennu ka i misaali kewolu la. Aduŋ bii n na society kono be faariŋ wo le la, faara niŋ ɲiŋ wanteeri waatoolu siita. Wo keta kuu ti meŋ kaawakuyaata baake. Yoo, sunkaroo niŋ ŋa a jiibee, hikima meŋ bi jee puru sunkaroo ye fardayaa n kaŋ, wo lemu puru ŋa sila Ala la. Wo lemu hikmati fi mashru'iyyati as-siyam. La'allakum tattaqun. Ɲiŋ saabu la niŋ ali sunta, ali be sila la Ala la. Yoo, sunkaroo kono, i ye i faŋ bali domoroo la, aniŋ jiyo la, aniŋ mindoo la, a sabatita hadiisoo to, من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Moo wo moo sunkaroo maŋ i bali noo haraamu kuma foo la, a maŋ i bali haraamu kuu kewo la, a maŋ i bali tooɲeeroolu la, ite la jiyo niŋ miŋo to, domoroo tu jee wo, Ala maŋ soola soto wo to. Woto hikima meŋ ye a tinna sunkaroo, Ala ye a fardayandi n kaŋ, puru ŋa sila Ala la. Silaŋ niŋ i maarii ye i faŋ bali noo ɲiŋ feŋolu bee la, i ye domoroolu tu jee, i ye mindoolu tu jee, i ye Ala la yaamaroolu taa, i jamfata fatandiroo la sunkaroo ɲiŋ kono. I maarii ɲanta i faŋ maakoyi la, niŋ sunkaroo bota a la, wo alihaaloo ye tenteŋ i la daajikoo. Fo janniŋ jaari sunkaroo be sii la kono. I be a je niŋ moo baluuta wo ɲaa doroŋ, junuboo ka dooyaa baake i la baaroolu kono. Niŋ i ye sali waati doo sali doroŋ, i ye hakiloo tu, Ala sookoolu tu, aniŋ feŋ wo feŋ si moo junube janniŋ sali waati doo be sii la. Baawo sali waati niŋ sali waati teema junube kafaroolu le bi jee. Juma niŋ juma teema junube kafaroolu le bi jee, niŋ a tara kabaayiroolu maŋ ke i maarii bulu jee. Woto niŋ Ala batulaalu ka ɲiŋ miira, wo le ye a tinna n na salafoolu tarata niŋ kari 6 be niŋ sunkaroo teema, i ka Ala daani fo Ala si i futandi a ma. Niŋ i futata a ma fanaŋ, i ye a suŋ fo a bota a la, i ka Ala daani kari 6 kotenke, puru i ye batoo meŋ bee ke sunkaroo kono, Ala si wo fanaŋ muta i ye. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة. Saayiboolu tarata wo le ɲaama. Ala ye meŋ i sasi meŋ na, i ye a dii. Bari diiroo koolaa i sondomoo ye naa tara silariŋ, m maŋ a loŋ ŋa ɲiŋ meŋ ke fo Ala ye a muta n ɲe le baŋ, fo a maŋ a muta. Baynama niŋ i ye ntolu jiibee bii, niŋ ŋa Ala batoo ke lakurata, n ka tara seeworiŋ ko ŋa Ala batoo ke le, m bota a kono. Bari fo a mutata fo a maŋ muta, m buka n faŋ ɲininkaa. Allahu akbar. Ɲiŋ sunkaroo doolu be korontoriŋ puru ŋa bo a kono. Niŋ m bota a kono silaŋ, fo ite maarii ye meŋ bee ke a kono, a mutata le baŋ fo a maŋ muta, i daata wo to, hakkili te jee. Wo le la niŋ i ɲanta maakuwo ke la baake, ka Ala daanoo fanaŋ siyandi, ka a je ŋa ɲiŋ bataa meŋ bee ke sunkaroo kono, n faŋo ye, kaatu m maŋ a ke Ala ye. Fo Ala si a muta n ɲe, a si baraaji timmariŋo dii n na jee janniŋ jaari sunkaroo. Yoo, bari sunkaroo tili 10 labaŋo, moolu la Ala sookoo ka dati wo le la. Misilimediŋolu le duŋ fanaŋ moolu ti. Ɲinnu meŋ bee be ɲiŋ ke musu dendika duŋolu la, i be tantaŋ kosoolu la, i be jii sumaa miŋolu la ɲiŋ sunkaroo tili buloolu kono. Talanteemoo bee mu misilimediŋolu la. Wolu le ka tara korontoriŋ puru sunkari saloo ye sii. Niŋ a siita sali luŋo mu Ala tentu luŋo le ti, misilimoolu la Ala tentu luŋo le mu. A keta bannaa sali ti, walla a keta sunkari sali ti. Bannaa saloo niŋ misilimoo dunta a kono, i si i miira. Ismaila le ɲanta ka kanatee ɲiŋ luŋo kono. Ala naata a kumakaa. Woto ite be ɲiŋ leeyaŋo meŋ suboo domo kaŋ, i ye ite la annabiyomoo doo le kumakaa ɲiŋ leeyaŋo. Ite fele bii be wo suboo domo kaŋ, wo ɲanta i silandi la Ala la. Musoolu ye luŋo soto jee, naa Hajara ye a faŋ tu Ibrahima la yaamaroo bulu, fo ka i sindi Maka wulumbaŋo kono jee, wo naata ɲiŋ saatee yiriwaariŋ baa ti teŋ. Musoolu fanaŋ na loodulaa meŋ te jee, i si i yaaka naa Hajara la sabaroo la. Diŋolu ye i yaaka Ismaila la sabaroo la, a faamaa ye. Alifaalu ye i yaaka Ibrahima la loodulaa la, a ye meŋ taa jarabi kuwo taamandoo to a diŋo kaŋ. A ka munta misilimoolu la, n na ɲiŋ na munaasabaatoolu bee, karambuŋ baa le be n ɲe jee niŋ ŋa a loŋ. Yoo, bari moolu buka kuwo kummaayandi. Alamaa Ala ye a soonooyaa. Amin Allah. Cheikh Abdul Kabir, niŋ i ye a juubee, niŋ saloo siita, kuwolu mennu ka ke. Ŋa a miira wuluulaalu fanaŋ ye palaasoo soto le, i ɲanta meŋ taamandi la wo to. Ɲiŋ kamma la i si diŋolu control. I kana i bula i faŋ bulu. Baawo saliluŋo kuu jamaa le ka ke de. Kuu jamaa le ka ke saliluŋo. Aduŋ a maŋ ɲaŋ ke la luŋ na, sako saliluŋo. Yoo, a si ke noo fanaŋ, n na problemoo doolu faŋo be n kunna, ɲinnu le ka a saabu. So, ŋa a miira yaamaroo ɲanta taa ka tiliŋ alifaalu la wo karoo. I ye a loŋ dimbaayaa, alifaalu, komi Seeku bota meŋ tandi la doroŋ. Seeku Baro, moolu la fahamoo le dooyaata diinoo la karoo. Hani ɲiŋ alimaamiyaa meŋ Seeku bota jee fo la taa, a bee be laariŋ wo le kaŋ. Moolu ye alimaamiyaa ke keetaa feŋo le ti. Niŋ n faa bota jee, misaali fee, a dokoo ye seyi jee, waraŋ a diŋo ye siyaa noo to. Moolu ye alimaamiyaa ke teŋ ne. Silaŋ wo diŋo karanta baŋ komeŋ n faa, walla a maŋ karaŋ, wo maŋ kummaayaa kote. Baawo kewo le mu, faa bota jee doroŋ, diŋo le ɲanta seyi la jee, waraŋ niŋ kotoo bota jee, dokoo le ɲanta seyi la jee. Yoo, aduŋ niŋ i naata n na duniyaa mecewolu to, niŋ n faa mu kapintaa ti, diŋo maŋ kapintaayaa noo, ite suulata siiraŋo la, fo i be a dii la diŋo la le baŋ puru a ye a dii la? Kaatu a maŋ ke a la dookuu ti, a maŋ a noo. Yoo, n na diina palaasi, niŋ ite ye a loŋ ko saatee kaari ntolu la kaabiiloo ka ke alimaamoo ti jee, wo to ali karaŋ de. Niŋ ali maŋ karaŋ doroŋ, ali be tara la moolu ɲaato, bari ali be ali la kaburoo le ɲankandi kaŋ. Baawo misirimoo meŋ bee be looriŋ ite kooma, ite le be wuli niŋ mansa tallaa teema. Niŋ i kabarita, i ye kabari, niŋ i rukunta, i ye rukun, niŋ i wulita rukuŋo to. Ite ye meŋ wo meŋ ke, i be wo le ke la. Wo to i be meŋ ke la wo ɲaama, a ye koyi i ma de. Wo le ye a tinna surutul imama, a be kitaaboolu kono, n na fikiha kitaaboolu kono, alimaamiyaa la sartoolu naata jee. Puru ɲiŋ saabu la ka a tandi moo bee te ke noo la a ti. Bari bii moolu ye a muta keetaa feŋo le ti. Bayinama palaasi kotoŋolu londoo le ka moolu sii wo to. Bari Ala la palaasoo a ka munta keetaa le ɲanta moolu sii la. Yoo, niŋ Ala ye dimbaayaalu karafa i ma, dimbaayaalu hakkoo Ala ye wo le laa i kaŋ. Salibayolu kuntu dimbaayaa, niŋ i semboo ye a noo. I ye sitifaani kutoolu duŋ. Baawo sali keeraa fuloo, i ye sitifaani kutoo le kanu wolu to. Juma saloo, i ye koyimaa kanu jee, hani niŋ kotoomaa le mu wo ti. Bari sali keeraa fuloo, i ye sitifaani kutoo le kanu wo to, moo ye meŋ ye a semboo soto. Wo to wo salibayolu kuntu i la dimbaayaalu ye. I ye domoroolu dii i la, i konoo ye faa, i kana feŋ dii i la meŋ te sii la niŋ semboo be i bulu. Bari a ye tara laariŋ soobeeyaa kaŋ, a ye tara laariŋ diinoo kaŋ. Dimmusoo doolu bi jee, aniŋ dinkewo doolu bi jee, niŋ ɲiŋ salluŋolu siita doroŋ, wolu niŋ i la kambaanoolu aniŋ i la sunkutoolu ka ɲoo je salluŋo le kono. Baawo wolu ye a miira silaŋ salluŋo ɲanta ke la Ala sookoo luŋo le ti. Wolu ne, wolu ka beŋ i ɲanta meŋ bee ke la, i ye a bee ke, i ye alifaalu tu koridaa kono. Aduŋ bee ŋa a kalamuta annabiyomoo sallallahu alayhi wa sallam, a be n dandala kaŋ ko n bee be kantaroo le la. Aduŋ kantarilaa wo kantarilaa, kiilaa ko i bee ɲininkaa la i la kantaroo la. Woto niŋ ite ye a loŋ ko niŋ ŋa tolu la tundoo la, niŋ misirimeyaa la ɲiŋ lumbaalu siita, taraŋ fambuloo le ka tara keeriŋ. Dinkewolu be i faŋ bulu, dimmusoolu be i faŋ bulu, alifaalu la masuuliyaa le mu, i la loodulaa le mu wo ti, i ye a je dimbaayaalu be sabati la ɲaameŋ. Wo luŋo ɲiŋ kono, puru batoo meŋ bee keta sunkaroo kono, luŋ kiliŋo kana a bee tiɲaa i maarii bulu. I kana Ala batoo ke, i ye Ala batoo ke, luŋ kiliŋ faŋo si sii, i ye a bee tiɲaa, i ye a baraajoo bee tiɲaa. Kuu jawoo le ka ke i bulu, i ye ɲiŋ maa bulandi a nooma. Bari ite ye ɲiŋ maa ke meŋ ka munta suŋo be warariŋ ɲaameŋ, luŋ kiliŋ i ye a baraajoo bee tuutu i faŋo la baaroolu kono. Woto alifaalu la loodulaa le mu wo ti, mennu be dimbaayaalu kanta la, biriŋ i sonta i ye sitifaanoolu saŋ dindiŋo, i ye salibayoolu saŋ a ye. A be kontoŋ na, a be siimaŋ na, woto a kataa daajikoo fanaŋ, i ye wo fanaŋ beteyandi. Niŋ a fintita doroŋ, a si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a la kayiroo le be futa la moolu ma, a la tooroo kana futa i ma. Badlul ma'ruf wa kafful adha. Wo le ɲimmaa ye futa moolu ma, tooroo wo ye muta, a kana futa moolu ma yaa. Niŋ dimbaayaalu kuluuta wo ɲaama doroŋ, fara ɲiŋ Ala batu lumbaalu la, i be a je la misirimoolu la jamaa si beteyaa. Bari hani niŋ kaafiroolu mennu be siiriŋ faŋ, i ɲaa be bo la misirimeyaa fee le, wo faŋo si ke noo alihaaloo doo ti meŋ be wolu tuubindi la. Yoo, bari niŋ misirimoolu la dindiŋolu be wo alihaali siifaalu ɲaama, misirimoolu be sunkaroo horomoo tiɲaa la, silaŋ ka muŋ ne tandi kaafiroolu? Ala wo be ka, wo jaahaloo be wara la. Alamaa Ala ye n somantaa beŋo la. Amin. Baraka baake, Sheikh Abdul Kabir, Sheikh Ibrahim. Yoo, i be muŋ ne lafaa la banke wo to? Sheikh Kabir a ye miŋ fo, a kumaata le sako a ye dameŋ yitandi moolu ye alimaamuyaa taa fenkoo miŋ na, ka a je ko n faamaa le keta n na, batu n fanaŋ ye ke alimaamoo ti. A dookuu la ko man batta'a bi amalin lam yusri' bihi nasabu. I la baaroo maŋ i futandi dameŋ to, dambee te i futandi la jee le. I faamaa be karaŋ na waatoo meŋ na, ite be si, i ye a je kuu doo be jee, faa faŋo le ka a diŋolu tiɲaa. Wallahi. I be taaliboolu karandi la. Taaliboolu ɲanta i diŋolu karandi la. Ka a fo ko ɲiŋ mu a la karamoo le ti. Taaliboolu fanaŋ ka a fo, haa, ɲiŋ karamoo nte haaɲi la. Ɲiŋ mu n karamoo le ti. Diŋo tiɲaata ɲiŋ pulaa to. Wallahi. Anduŋ fanaŋ dondikoo a ye wo duŋ, wo dondikoo maŋ kara foloo. Wo mu problème baa le ti. Problème baa, wallahi. Kabiriŋ a faamaa taata a faata naŋ, miŋ ye a faamaa kayandi a keta alimaamoo ti, wo te ate bulu. A ko, bari alimaami diŋo lem. Alimaami diŋo. Docteur diŋo si ke noo docteur ti? Fo a ye karaŋ ne. Kabiriŋ docteur diŋo maŋ ke noo docteur ti, ite ko alimaami diŋo, wo te ke noo alimaamoo ti. Anduŋ alimaameyaa le koleyaata docteuriyaa la. I te kiliŋ ti. Kaatu, Niŋ n ko almaamiyaa le koleyaata doktoriyaa la. Almaamoo, Ala lafita meŋ na, a ka wo le loŋ. Doktoroo, a ka booroo dammaa le loŋ. Tuma doo baa to wo booroo si a watandi, a te a watandi la. Bari niŋ almaamoo ye a loŋ ko Ala lafita ɲiŋ na, a ye miŋ fo wo le mu. Saayiŋ miŋ ye Ala la kumoo ɲiŋ loŋ, Ala la keeɲaa ɲiŋ loŋ, Ala lafita miŋ na a ye wo loŋ, wo le komeyaata ɲiŋ doo miŋ ye a loŋ ko a ka booroo dammaa le loŋ. Bari niŋ wo ɲaa wo ɲaama, niŋ ɲiŋ doktoroo ɲiŋ faata, a diŋo te a fo la n faamaa nene ka jaara, bari n fanaŋ ka jaara. Bari saayiŋ a bee mu diinoo la feeyaa dammaa le ti. A faamaa faata, ŋa ate ke jee de. Ate jandiŋ miŋ i be a ke la jee le, i ye a korosi le baŋ. Kiilaa, a bo le ko kiilaa maŋ diyaamu, diinoo maŋ diyaamu almaamiyaa kuwo la. Ɲiŋ ne keta problème baa le ti. Ɲiŋ ne keta, i ye a je, i ko kaari le mu kaliifoo ti saayiŋ. Muŋ ne be a bulu miŋ keta kaliifoo ti? Kaliifayaa miŋ ye a loŋ ko ka moolu plan ka i kafundi pour ka kodoo domo. Wo le ye a tinna, Lakidari ye kuma kiliŋ ne fo jee. A fasaroo, moo buka a fasari noo. Wal aklu bid din. A kumoo ɲiŋ, i buka soŋ ka a fasari, a fasaroo ye naa komi a naata ɲaameŋ. Ite ka naa, i buka diinoo bandi, bari i ka lafi diinoo ye ite balundi. Wo mu problème baa le ti. Diinoo te balundi ɲaa, niŋ ŋa misaaloo kosi jaŋ ne. Saayiŋ moo doolu te n too fo la le. Bari n be si feere ke noo ŋa janfoo la Cheikh Baro. Wallahi. A waraka baake Cheikh Ibrahim. Waatoo taata bari bundaa be jaŋ, n maŋ tara topikoo kono, bari bituŋ kuu le meŋ ye a loŋ ko darura, fo n si a fo. Bon, ŋa a loŋ saayiŋ sunkaroo bi naa faa la le. A si ke noo fo n be programme doo soto la janniŋ sunkaroo karoo be ɲini la. Yoo, ŋa a loŋ ko kari ɲinoo mu diyaamu baa le ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ kuu meeriŋ. Aduŋ ŋa a miira ko niŋ kacaa keta a la, n be ɲoo moyi la. Bari kacaabaliyaa ka a tinna n buka ɲoo moyi. Bari ŋa a loŋ ko Supreme Islamic Council, alifaalu mennu be jee, lonte la m maŋ a miira i be haaɲi la Ala ɲaa. I ka a fo moolu ye suŋo siita, suŋo maŋ sii. Suŋo banta, suŋo maŋ baŋ. M maŋ a miira de moo be haaɲi la wo la. Ŋa i loŋ ne. Yoo, hani meŋ te wolu ti. Yoo, bari bituŋ niŋ a waatoo siita, waaliyo ka siiyaa. Bii a maŋ dati bii la, a meeta keeriŋ. Bari ŋa a loŋ ko jamaanoo ka faliŋ ne. Hani fatuwa, komi ŋa a loŋ ko isilaamoo sawabitolu be jee aniŋ mutagayyiraatolu, komi fiki lonnaalu wolu ye wo dinkiraa loŋ. Yoo, fatuwaalu ka faliŋ ne, alihaaloo la faliŋo kamma la. Kono moolu maŋ tara ɲoo kalamuta. Communication te moolu teema. Niŋ a keta Banjul, Basenkoolu te a loŋ na fo waati jaŋ. Hani a keta Kombo faŋ, Kombo dulaa doolu faŋo te a loŋ na fo waati jaŋ. Bari n bota wo kono le bii. So bii meŋ be duniyaa tonkoŋo la, tiliboo daŋo to, walla ka tara tilijee daŋo to, i ka a bee, i ka a kalamuta waati kiliŋo la. Woto niŋ misilimoo le, misilimeyaa, n bee sonta ɲoo la misilimeyaa la, woto ŋa a loŋ n ɲanta soŋ na ɲoo ma le, wo kuwolu la le, kaatu n bee be ɲiŋ banku kiliŋo le kaŋ. Montoroo waati 20 naata dulaa niŋ dulaa teema. A siyaariŋ, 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 meŋ be montoroo waati 10, waati 16 walla 7. Wo siifaa le, bari wo fanaŋ mu, a too duŋ, tilijee labaŋo aniŋ tiliboo la labaŋo. Yoo, niŋ a be wo ɲaama, ɲiŋ banku kiliŋo kaŋ, ali be banku kiliŋo kaŋ, ali bee be kuturu kiliŋo le to. Tuma doo ŋa a miira ko niŋ moolu kacaata, n ɲanta a loŋ na le, niŋ ko karoo sotota dulaa kaari, dulaa kaari ye a je le, ŋa ɲoo moyi a la. Yoo, bari bituŋ, a ko diyaamoo ka siyaa. So, m maŋ a loŋ fo ali si feŋ baŋ ke wo to, ka a je ko moolu ɲanta ɲoo moyi la le, dinkiraa. I ye a je, Cheikh Baro, kuu wo kuu, komi ŋa a fo ɲaameŋ ma, niŋ ŋa a murundi ŋa a karaŋ ne, n be beŋ na, bari niŋ ŋa a murundi ŋa a tara, n te ka beŋ noo la le. Tara feŋo, wo maŋ ke musilimoo la daliiloo ti. Niŋ i ye Kuraanoo bee karaŋ, wajadna, i buka a je ko musilimoo la daliiloo ti. Inna wajadna, wo maŋ ke musilimoo la daliiloo ti. Niŋ i muruta, i ka miŋ fo ko ɲoo saboo le, doolu ka a fo hadiisu Kurayb. Wo maŋ ke hadiisoo ti. Wo mu qawlu sahaabi le ti. Wo le ye a tinna Shawkani ko i ka miŋ fo hadiisu Kurayb, a ko a maŋ ke hadiisoo ti. Kaatu Kurayb a ye miŋ fo jee, niŋ Kurayb ye a fo, Ibn Abbas ko kiilaa ye i yaamari a la. Shawkani ko kiilaa la yaamari miŋ bota, a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko Ibn Abbas ye miŋ tanka, moolu maŋ miŋ tanka. A ko kiilaa la yaamari miŋ naata, sumu li ru'yatihi. I ye a je le. Woto, niŋ i ye a je ko wo kumoo ɲiŋ, ntolu ka muru Ibn Abbas la kumoo la. Niŋ i ye diyaamu ɲaa faŋo jiibee, Kurayb maŋ soŋ a ma. A ka a ko fo Muawiya la suŋo a maŋ wasa baŋ. Niŋ a ye a tara nuŋ ko Kuraybu sonta a ma, a be wo fo la a ye. A te wo fo la a ye, woto a maŋ soŋ a ma. Bari Malik kunda kabiriŋ naata i ye kumoo miŋ fo jee, niŋ ntolu muruta wo kuma siifaa la, n be kambeŋ na le. Malik kunda ko, foloo foloo, kuu fula le be jee miŋ ye a loŋ ko Ibn Abbas maŋ soŋ a ma, anduŋ niŋ a maŋ soŋ a ma, a boloo le mu. Foloo foloo, Kurayb dammaa le naata. Moo te jee miŋ ye kibaaroo ɲiŋ fo miŋ ye a loŋ ko n si miŋ je noo fo Kurayb maŋ ɲina baŋ. Kaatu ka bo Sham ka naa fo Madina. A ko a janfata le. Kurayb dammaa le naata. Fulanjaŋo, Maalikundaa ko niŋ moo ye karoo je puru ka duŋ sunkaroo kono, moo kiliŋ, n si a taa noo le. Bari ka finti karoo kono, moo kiliŋo le mu. Anduŋ Kurayba dammaa le naata. Wo le ye kumoo ɲiŋ dante. A keta, kabiriŋ a keta ate kiliŋo ɲiŋ, niŋ Ibn Abbas maŋ soŋ a ma, a boloota le. Ɲiŋ ne Maalikundaa loodulaa ti. Wo la niŋ i taata, dulaa doo be jee, n taata ŋa conférence baa le ke jee. Kabiriŋ n diyaamuta fo n pareeta, i ye a loŋ alimaamoo, a ye Khalil le samba naŋ, a ye a laandi kooma. N pareeta doroŋ, a ko a ye ko, bari ntolu ŋa kitaaboo miŋ soto jaŋ, dulaa fula loŋ. Dulaa doo be fooɲiima faŋ, dulaa doo be boloŋ kono. Alimaamoo miŋ be fooɲaa, a ye fenkoo samba naŋ, a ko Khalil be n bulu. Ŋa a miira a ye miŋ fo, aniŋ ite ye miŋ fo, i maŋ kiliŋ. N ko a ye ko a samba naŋ. A ye Khalil samba naŋ, wo luŋo ntolu Supreme Islamic Council, ntolu le taata wo too la. A ye a yele, n ko a ye ko, ite le be a karaŋ na, i ye a fasari fo nte le mu? A ko, nte si a fasari. N ko a ye, niŋ nte ŋa a fasari, n be muru la a noo to de. Bari nte lafita ite ye a karaŋ. Kuloo faŋo karaŋo keta problème ti. A ko, Khalil ko, walaw ba'udat. N ko a ye ko, walaw ba'udat, wo fasari Mandinka kaŋo la. Ba'udat, a janfata, dandulaa be miŋ to le. Niŋ karoo jeta, kibaaroo futata, a ko hani a janfata. Janfata ɲiŋ Mandinka kaŋo to, dandulaa le be a la baŋ? Dandulaa te a la le. N taata fooɲi, a fenke, boloŋ kono, ŋa wo kumoo fanaŋ fo fo n pareeta. A taata a ye Usaymin la kutuboo samba naŋ. A la kitaaboo ɲiŋ, a ka miŋ so fenkoo ɲiŋ, xutaboolu. A ko bari ntolu ŋa hadiisoo je jaŋ, fo hadiisoo le maŋ sahayaa baŋ, waraŋ kitaaboo le maŋ sahayaa? N ko a ye wo le mu jumaa ti? A ko kaatu kiilaa ko sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Wo le ye a tinna nte kabiriŋ n maŋ a je n maŋ suŋ. N ko a ye ite, hadiisoo sahayaata le. I ye a tanka ɲaameŋ, tankaroo sahayaata le. A fasaroo le maŋ sahayaa. A ko i ɲaadi? N ko a ye ko kiilaa fo sumu li ru'yatihi, a maŋ a fo ko sumu li ru'yatikum. Niŋ a ko li ru'yatihi, a ye damiiroo murundi karoo le kaŋ. A maŋ damiiroo murundi atolu kaŋ. Niŋ ite maŋ karoo je, nte ŋa a je, munna karoo jeta fo a maŋ je? A ko a jeta le. N ko a ye wo le mu, a ko niŋ karoo jeta. Woto karoo jeta, ite le maŋ a je doroŋ. Ɲiŋ problème le mu, a jaararoo mu feŋ fula le ti. Ŋa muru kitaaboo kaŋ, niŋ ŋa feŋo tanka. I ye a je ka i faŋ karandi kitaaboo la, a ɲoŋ maasiboo te ke la. Ŋa Araabu kaŋo moyi, n be n faŋ karandi la le. Problème baa le mu. N be university, n kafuɲoomaa doo le mu. A ka taa ka wala boo ke nak, lonnaa doo la, a be Madina, fenke, Mauritaninkoo le mu. Bari wo Mauritanie ɲiŋ ka a fo a ye ko janniŋ ali ka naa, ali si feere ke moo wo moo ye darsoo ɲiŋ tahdiri, i si a karaŋ foloo janniŋ i ka naa. Nte ali be buŋ kiliŋo la. A commenceta selijio la bundaa le mu. Ka a ko anwa'ul wudu. Wo le mu selijio, ka selijio muta puru ka taa ka mansakee kontoŋ. Ka selijio muta puru ka taa ka lonnaa kontoŋ. Ka selijio muta, a ye wo looloo ɲoo kaŋ, a ko n ɲe ko hey, ɲiŋ bari kitaabu te, mansakee fo ate mu muŋ ne ti puru ka selijio muta? N ko a ye ko, saayiŋ ite lafita a fo la ko a ye miŋ fo nte baŋ. A ye kitaaboo ɲuŋ a taata. Dente be feŋ fo la jee le. A taata kabiriŋ a futata, a ye kitaaboo yele. Karamoo ɲiŋ commenceta ka a saraha a ye. A ko niŋ i ye a je ko daal ko ka selijio muta puru ka mansakee kontoŋ, a maŋ ke mansakee mu maalakewo le ti, a maŋ ke Ala ti, a maŋ ke a nabiyaŋo ti. Bari nuŋ to mansakeelu le mu, wolu le mu i ye a loŋ ko daal i jarabita baake le. A si ke noo niŋ ite taata jee le, a ye i muta, a ye i buutee, a ye i faa, a ye i soroŋ. Lonnaalu ka lafi le ko, selijio ye tara ite bulu, a bo le ko i be Ala batoo la. Feŋ feŋ tarata i kunna, i si a loŋ ko daal niŋ Ala tentu baa le. Niŋ i ye a je ko i ko ka selijio muta puru ka taa ka lonnaa kontoŋ, nuŋ to lonnaalu, Ala batu moolu le mu. I taata jee, i si a tara ko i be keeɲaa la miŋ ye a loŋ ko Ala batoo le mu. A si ke malu baa le ti, i futa jee ko batu ŋa selijio muta. Wala ne ka a fo ko i ye selijio muta janniŋ i ka taa. Kabiriŋ a ye wo fasari fo a pareeta, a ko a ye ko tooɲaa tooɲaa de, i ye miŋ fo n ɲe jaŋ ko moo maŋ ɲaŋ ka i faŋ karandi kitaaboo la. Wo le be keeriŋ. Anduŋ wo le be keeriŋ bii. Moo wo moo niŋ a ye kitaaboo soto, Araabu kaŋo moyi domondiŋ, a ka nte faŋ saa nte ŋa a fahaamu le. Wo fahamoo ɲiŋ a maŋ moo ke noo lonnaa ti. Dukar ŋa feere ke daal, n si kali kitaaboolu samba moolu ye a ye n karandi a la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Kuraanoo ka jee a kaŋ, Jibril le ka a fasari a ye. Araaboo le mu. Kabiriŋ al-yawma akmaltu lakum dinakum, a jiita luŋo meŋ na, a jiita Araaboo le kaŋ. Abubakar be jee, Umar be jee, bari i maŋ a fasaroo loŋ. Kiilaa le ye a fasari wolu ye. Kabiriŋ Jibril ye a fasari a ye fo a pareeta. Woto m bee si feere ke noo ŋa soŋ ka a je ko daal nte n faŋ karandi noo la, m be taa la moo ye a ye karandi a la. Ɲiŋ ne mu problème o ti. Karijewo ɲiŋ, kuu fula le be jee. Foloo, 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 a maarii ɲaa ye diyaa. Niŋ ɲaa kuyaata le, i te a je noo la le. Anduŋ jamaa jamaa kantiyolu le ka ɲoo ka moolu waali wo la. Anduŋ hadiisa maŋ sabati ko kiilaa nene ye karoo je le. Abadan. Ko kiilaa ye karoo je le, a ko ali soŋ. I ka a fo a ye a ka soŋ. Kiilaa duŋ miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye a ka soŋ, muŋ na niŋ i ye a fo ite te soŋ na? Ite le mu jumaa ti? A koolaa fanaŋ ŋa feŋ laandi jee fanaŋ. Niŋ i ko karoo loota, N maŋ a jee la jee, n maŋ a loŋ, a la wuluuɲaa n maŋ a loŋ. Jumaa le nene ye a karaŋ kitaaboo to ko, miŋ ye karoo je, ɲanta wuluuɲaa loŋ na? A te jee le. Kiilaa ka a ɲininkaa fo ite musilimoo, i laata a la, i laata nte la, a kanko la. Muŋ na wo te ite wasa la baŋ? Ɲiŋ ne mu problemoo ti nak. Anduŋ Ala ko, لا تسألن عن شيء إن تبد لكم تسؤكم. Ite faŋo te soŋ na moolu ye sii ka kacaa i la wuluuɲaa la. Waajibi be soŋ na miŋ ka a fo ko karoo loota le, i ye kacaa a la wuluuɲaa la. Wallahi. Moo kiliŋ ne be jee miŋ ye a loŋ ko a ka kacaa a la wuluuɲaa la, wo mu wuri kente, wo le mu kiilaa ti, sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa, moolu le ka beŋ ka ninsoolu faa ka a fo ko a wuluuta teŋ na, a baa futuuta teŋ na, bari ntolu moo kiliŋ te keeriŋ miŋ ye a loŋ ko a si a taa half kaasoo saŋ, ka a faamaa kumandi ka a fo ko a fo n ɲe daal, i ye n baamaa ɲini ɲaadii le. A maarii te soto noo la. Ka a fo ko a fo n ɲe daal, n baamaa futuuta ɲaadii le. N baamaa ye konoo taa ɲaadii le. Moo te soto la wo la le. Kiilaa dammaa le mu naata ye a fo waati wo waati. I ye ate la kuwo fo ɲaa wo ɲaa nak, jayiroo le mu, a maŋ ke jalayiroo ti. Bari moo te keeriŋ miŋ si soo wo la le. Wo to ka a la a fo ko ka a je ko miŋ ko karoo loota, n maŋ a la wuluuɲaa loŋ. Moo miŋ te i la wuluuɲaa ɲininkaa, wo to kana moo la wuluuɲaa fanaŋ ɲininkaa. Karoo miŋ naata nak, i feere ke i ye wo loŋ. Ɲiŋ dammaa le be jee. A jiibee Malikundaalu, niŋ i taata kitaaboo to, i ka misaaloolu miŋ kosi waati miŋ ye a loŋ ko telephone te keeriŋ, radio te keeriŋ. I ko niŋ a bota Khorasan, Andalusunkoolu ye a moyi. I be a moyi la niŋ muŋ ne la? Telephone te jee, radio te jee. I si a je ko misaali kosoo ɲiŋ, a ye a yitandi le ko itolu ye a je ko a futata daa wo daa niŋ ite ye a moyi, i ɲanta suŋ na le. Haa, wo le ye a tinna i ko kuu saba, karoo ka loo wo le kamma. I ye a je le. I ye a la la, i ye moo le je miŋ ye a loŋ ko a seedeyaata le, kibaaroo futata i ma. Niŋ ɲiŋ kuu saboo ɲiŋ sahayaata le nak, i ɲanta suŋ na le. I ɲanta suŋ na le. I si naa Mughni Ibnu Qudama. A ko niŋ i ye moo donto kodoo la, a maarii ko a ye ko niŋ karoo loota n be i joo la le. A ko niŋ kankulaa naata ko karoo loota le, kana batu ka a fo ko a loota a la saatewo kono. A ko taa i ye a ɲininkaa. Kaatu karoo a ye miŋ fo wo sabati le. A buka sabati siiɲaa fula. Ɲiŋ ne mu kumoo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ ntolu ŋa wo bee taa, ŋa a ke history ti, ŋa a ke londoo ti, n be beŋ na le. Bari maadaa moo wo moo ka a je ko daal n too, wo le mu problemoo ti. Bii duŋ, miŋ be keeriŋ, niŋ ite ye kumoo fo, Baro, ite ye kumoo fo, ntolu be a sumaŋ na miŋ na daal, n faamaa miŋ siyaata ite ti, n faamaa miŋ ye a loŋ ko a too bota ite ti, wo nene maŋ ɲiŋ kumoo fo. Fo de ite le karanta ate ti. Anduŋ a si ke noo i ye karaŋ ate ti. Fo de n maŋ a fo jaŋ ko Abubakar, wo le wuluuta, wo le fenketa, wo le Ayisa wuluu. Bari Ayisa ye londoo miŋ soto, a maŋ a soto. Bii, nuŋ to niŋ moo ye harafoo karaŋ Qur'aana kuloo, fo a taata fo a ye Qur'aanoo baŋ, ka a jiibee teŋ ka a karaŋ, i ka niisoo le faa a ye. Wallahi. Bii niŋ a ye wo ke naŋ, moo ka a je ko a maŋ feŋ karaŋ. Fo i ye a tanka. Fo de i maŋ a loŋ ko bii londoo le yiriwaata kunuŋ taa ti. Wo to ɲiŋ bee niŋ ŋa wo sumaŋ, n na karoo te jee, n si soŋ ko londoo mu londoo le ti, tooɲaa mu tooɲaa le ti, Cheikh Baro. Abaraka, Cheikh Ibrahim. Cheikh Abdul Kabir ye Cheikh Ibrahima la bankewo moyi ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Yoo, n be waatoo dii la i la fanaŋ na, i ye feŋ lafaa wo dinkiraa ɲiŋ to, janniŋ n be programoo ɲiŋ soro. Sa, a ye meŋ fo Cheikh Baro, kuma karoo la kuwo mu kuu koyiriŋo le ti. I maŋ a je bii fo a taata faŋ, moolu ka tara koridaa kono. Ɲiŋ kari kuwo ye a tinna doolu si i daa faŋo kuntu noo. Allahu akbar. Kaari sunta Saudiya la jeeroolu la, kaari maŋ suŋ Saudiya la jeeroolu la, a ye ke fitina baa kataŋo ti koridaa faŋo kono. A be moolu teema bii. Aduŋ ntolu nana maŋ naa jamaani, jamaani le tambita. Duniyaa misirimoolu bee maŋ suŋ ɲoo la luŋ kiliŋ. Wo nana maŋ soto taarikoo. Yoo, bari meŋ kummaayaata, niŋ i ye lonnaalu la kumoolu bee kafu ɲoo kaŋ, atolu be tundoo meŋ na, wo tundoo diina alifaalu kambenta meŋ na, kuu meŋ taamandoo to, ali tara i kooma wo. Wo tembo niŋ ali ye wo ke, ali Alkuraanoo la yaamaroo taa le. Ali bula Ala nooma, ali ye bula Kiilaa nooma, sallallahu alaihi wasallam, aniŋ kuwo be maraliŋ meŋ na. I ye Ibun Bazi ɲininkaa le, i ye Albani ɲinnu bee ɲininkaa ɲiŋ kari jee kuwolu le. Wolu mu saayiŋ saayiŋ lallumoolu le ti, aniŋ maŋ taa kooma. Biriŋ i bee ye i la fatuwaa naati jee, i ye kumoolu fo jee. I labanta kumakaŋolu meŋ fo la jee, wo le ɲiŋ ti, ite be tundoo meŋ na, niŋ a tundoo diina alifaalu, i ko ali m bee ŋa suŋ, niŋ duniyaa banku kiliŋ ɲaa ye karoo je, waraŋ maafaŋ kiliŋ ɲaa ye karoo je, wo kibaaroo futata, ali bee ye a taa, ali ye suŋ. I si a je janjaŋo kana ke banku. Kuu daa maŋ wara wo ti. Yoo, bari hani bankoo kaŋ jaŋ tumaŋ doo, saatee niŋ saatee faŋo buka soŋ na suŋ na ɲoo la kari jawoo. I ye a loŋ, wo bee ka ke jaŋ ne. Misaali fee, Janɲa, Faara to Janɲa si karoo je, Brikama kono ntolu ɲaamaa, n te suŋ na. Yoo, aduŋ bee be banku kiliŋo le kaŋ. Yoo, niŋ i ye a jiibee wo kuwolu, moolu ɲanta a kata la baake, ŋa ɲoo fahaamu wo karoo la. Misirimoolu la kuwo ka a kata kambeŋo ye tara jee. A kana ke ɲoo waali bundaa ti. Yoo, niŋ a kuwolu tandita wo ɲaa, hani saayiŋ balaŋo taata soto jee, ite ko i te suŋ na tundoo ɲiŋ na kari jawoo la, ite be suŋ na dulaa doolu la kari jawoo la. A taa bari i kana ɲiŋ kara doo je ka a fo ko i maŋ Ala batoo soto. Hani daliiloo meŋ naata, i ye wo le taa. Ali suŋ na niŋ karoo je wo la, ali ye miŋ karoo je wo la. Ɲiŋ ne fota hadiisoo to: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Ali suŋ niŋ karoo jeta, ali ye miŋ niŋ karoo jeta. Sila lonnaalu naata waali. Niŋ karoo jeta ali ye miŋ, niŋ karoo jeta ali ye suŋ. Jumaa la jeeroo, fo dulaa kiliŋ na jeeroo be bee wasa la le baŋ? Doolu ko haa, niŋ dulaa kiliŋ ɲaa ye a je doroŋ bee ɲanta suŋ na. Kaatu hadiisoo ye a naati ɲaa. Doolu ko haa, bari baawo mataaliwolu maŋ kiliŋ. Woto niŋ tundoolu mennu be maafaŋ kiliŋ, wolu la jeeroo, i ko hadiisoo be wolu la, i waaliita jee. Bari ɲiŋ lonnaalu meŋ waaliita jee, i maŋ ɲoo neŋ, i maŋ ɲoo saŋ, i fenke, bee la daliiloolu le naati. Sila i ye moolu tu faŋ bulu. I ye a loŋ muftiyolu be wo le, fatwa be wo le ɲaama. Al ikhbar bil hukmi shar'i bi ghayri ilzam. I ye a loŋ fatwa laalu be wo le tandi. Sariyaŋo ye ɲiŋ ne fo, i ye a fo moolu ye, i ye i tu faŋ bulu. Yoo, bari niŋ moolu fanaŋ sonta, diinoo alifaalu mennu be bankoo kaŋ, wolu ye ɲiŋ ne taa. Aduŋ ɲiŋ ne be kambeŋolu la n na bankoo kaŋ. Moolu maŋ ɲaŋ na balaŋ na wo la. Niŋ kansuloo ye kibaaroo dii ko ɲiŋ ne be karijee kuwo to. Aduŋ i maŋ a je ɲinaŋ biriŋ karijewo be kankulaa la. Saudiya faŋo too maŋ fo, nte maŋ Saudiya too fo. Tundoolu mennu ye a je, i ye wolu le tandi moo la ko i ye karoo je. Yoo, fo Dakar jaŋ. Moolu ye suŋ. Ɲiŋ dammaa le be waaliya baŋ na moolu teema. Yoo, bari ite balanta ite ko doolu faŋo ka a miira, niŋ ite maarii faŋo ɲaa maŋ loo karoo kaŋ, i maŋ ɲaŋ na suŋ na. A miiroo be doolu fanaŋ bulu wo le ɲaama. Yoo, fo a ka fitinoo saabu moolu teema dulaalu to, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la jee. Yoo, woto meŋ be kambeŋo waranda moolu teema doroŋ, niŋ karoo jeta, kibaaroolu ye a tandi ko karoo jeta le. Aduŋ wolu meŋ fanaŋ ka a fo karoo jeta le, i maŋ ke karambali le ti. Niŋ ite sunta wolu la kibaaroo, ite be takliidoo le ke la. Niŋ tooɲaa karoo maŋ taa jee, i ye moolu suŋ, junuboo mu jumaa le taa ti? Yoo, bari niŋ ite fanaŋ balanta i ko i te suŋ na, aduŋ karoo jeta le, junuboo mu jumaa le taa ti? Sila ite maarii le taa maa, woto Ala maŋ ite batandi kuu la woto. Lonnaalu ye sii ko karoo jeta le, aduŋ wolu ye meŋ karaŋ i ye a noo le. Baawo niŋ meŋ mu n na Gambia problème ti. Niŋ ite mu kapintaa ti, moolu be i la buŋo dookuwo dii la i la. I be soŋ na ko i ye kapintaayaa noo, aduŋ moolu sonta ko i ye a noo. Muŋ ne ye a tinna biriŋ ite sonta ko i ye kapintaayaa noo, meŋ fanaŋ ye a siya bee je karaŋo la, muŋ ne ye a tinna i be balaŋ na ka a fo wo fanaŋ ye karaŋo noo? Moolu kana ɲoo nakari. Ite be meŋ na, ite sonta ko i ye a noo le, ɲiŋ doo be meŋ na, i ko wo maŋ wo noo. Aduŋ biriŋ wo fanaŋ wuluuta, a maŋ tara mecce doo la, a be wo dammaa le. Woto soŋ ka a fo wo fanaŋ ye wo noo le. Niŋ wolu taata sii ko karoo jeta le, ɲoo saba kuu te wo to. Suŋ i la kibaaroo la, sila ite be takliidoo le ke la. I ye a je le. Hani i maŋ a maarii la daliiloo, bari a ye kibaaroo dii ka a fo karoo jeta le, suŋ. Niŋ karoo jeta le, alhamdulillah, niŋ karoo maŋ je, junube te ite ye wo to. La alayya wala liya. Ɲiŋ ne be jee. Yoo, niŋ moolu ye a kuwo fahaamu wo ɲaama, alhamdulillah. Kitaaboolu ye a naati wo le ɲaama, biriŋ i ye lonnaalu la ɲoo waaliyalu naati, i ye i la ɲoo waaliyalu naati. I ko silaŋ pour ka kumoo bee kafu ɲoo kaŋ, meŋ be kambeŋo wuluu la, atolu la bankoo diina alifaalu, wolu ye meŋ muta ɲiŋ ɲoo waaliyo to, ali tu kooma, ali ye wo taa. I ye a loŋ diŋo keta diyaamoo banta. Diyaamoo banta. Yoo, alhamdulillah. Alhamdulillah, bankewolu benta, alhamdulillah. Comme kari kuwo m be wo le fo kaŋ teŋ. Yoo, ali ye a banke ɲaameŋ, a be laariŋ wo le ɲaama. Yoo, bari a ka soto, i ka doolu tara faŋ i ka i neŋ. Ko maŋ to faŋ, woto moo doolu tarata Islamic Council ɲaato, moolu ka i ko le ka i neŋ, dindiŋ mennu ye a loŋ ko i saŋo le siyaata wolu ti baake, i la londoo siyaata. Bari i ye kuwo sika, i ye a ke i taa ti. I ko karoo loota le, i ko karoo loota le, karoo maŋ loo, aduŋ itelu ka tintiŋ meŋ na, wo te daliili ti, a maŋ sabati londi kaŋ, a maŋ sabati nassi kaŋ, meŋ ye a loŋ ko kitaabu aniŋ sunna. Yoo, so wolu kuwolu ɲanta le ŋa kacaa kende kende ke, ŋa kuwolu ɲiŋ baŋ. Baawo ntolu kunuŋ m be nuŋ baluuriŋ ɲaameŋ, bii kuwolu falinta le, soota ɲoo kandi ŋa ɲoo moyi le. Kuu wo kuu keta n ka a kalamuta le. Nte ko ŋa a kalamuta le, saŋ doo soota niŋ hakiloo be m boo la 1992. Saloo keta tili saba. Saloo keta doolu foloo salita Banjulu, wolu salita talaato, dulaa doolu salita araboo, sallaa labaŋo taata sali aramiso. Seeku Baro, i ye meŋ na kuma kunto, Seeku ko daa, i ye a loŋ moolu bii, moolu maŋ paree karaŋo la. Wo doroŋ ne mu ntolu la society bii la problème. Man tashayyaxa fi butuni al awraq, dayya al ahkam. Allahu akbar. Niŋ ite ko kitaaboolu le be ke la karamoo ti, wallahi i be kiiti jamaa le tiɲaa la, i be duŋ na ɲoo kono, a si a tara wolu be kiiti koyoolu le. Yoo, bii doolu fanaŋ bi jee tooboo juunoo ka moolu batandi. Nuŋ to, nte ŋa alifaa doolu loŋ, majilisi tii foloo doolu sotota. Doolu taata i siita fo niŋ i la majilisoo. Bari i be mankiriŋ fannaa doo la karaŋo kono. Biriŋ i naata seekoo doolu kibaaroo soto, i ye taaliboolu janjandi, i taata karaŋo. Allahu akbar. Karaŋo, niŋ i be baluuriŋ, i ka ate ke le doroŋ. Yoo, bari bii moolu lafita kunto sutiyaa la karaŋ kuwo to. Bee lafita moolu ye i too fo. Wo le ye diyaamoo siyandi diinoo kono. Lombaloolu be a fo kaŋ, bituŋ i ye lonnaalu, i ye wolu batandi. Allahu akbar. Baawo itolu be lombaloo ka tara lafiriŋ naata ye meŋ fo moolu ye wo taa. Sila i ye lonnaa ɲiŋ taa fayi ɲaamo. Lonnaa be meŋ fo kaŋ, wo le sahiyaata, baawo wo le be semberiŋ daliiloo. Ate be meŋ fo kaŋ, a be diyaamu kaŋ miiroo la le. Yoo, ɲiŋ ne mu n na society la problème. Alamaa Ala ye n deemaa. Amiin, amiin. Baraka baake. Fanaŋ ye miŋ fo, nendiroo. Fo i ye soŋ a la doroŋ, lonnaa fo a ye soŋ nendiroo la. Kaatu daalaa niŋ i ye wo taa i ko ɲobodinaa le. Daalaa ka miŋ ke luwo to, fo i ye ke a, kaatu i ko i be ke la ɲobodinaa le. Daalaa tiyo a ka daalaa le duŋ, a ka noo le, Bala kenseŋo le mu. Kaatu a ko n lafita ɲoboriŋo la. Aduŋ fanaŋ kabiriŋ ite naata i ko i lafita ka ke lonnaa le ti, i be feŋ fo la moolu ɲaatiliŋo la. Nendiroo fo i ye wo taa, i ye Ala neŋ ne, i ye kiilaa neŋ. Wo to niŋ i ko ite be taa la wo siloo la fo i ye n neŋ doroŋ. Wo to ntolu ŋa soo wo la doroŋ, ŋa i bula itolu ye i neŋ. Aduŋ fanaŋ ka naa kaŋ faa moo ye, ka naa wo yitandi. Sheikh Bani Darame rahimahullah, a ye kuma le fo hani saayiŋ nte buka ɲina a la. Kaatu a ye n kanu baake le. A ka a fo le ko miŋ ye n neŋ aniŋ miŋ maŋ n neŋ foloo, a lafita ka n neŋ, i yanfata a bee la. I ye a je ɲiŋ ne moo ti miŋ ye a loŋ ko a pareeta puru ka diinoo ɲiŋ janjandi. Bari niŋ i ye a tara ko a ka ate faŋo le kanta puru moo kana neŋ, a te soŋ na ka A te soŋ na, a te soŋ na. Bari i be a je la ko maadaama tooɲaa le mu. Wo le mu i ye a je salibaliyaa ɲoo la, a ka mansa faŋo batandi le. Publicolu daa a be a dii la jamaa taa. Maadaama ntolu be a ke la fo siiɲaa saba. Saayiŋ a be jumaalu tuku la ka a ke ko wo le ɲanta ke la publicolu ti. A be problème wo le ye a tinna daal. Ala ye a yitandi le ko ɲoo mutoo, a ye ntolu le maakoyi. Wallahi. Janjaŋo mu tooroo dammaa le be jee. Naam, janjaŋo tooroo dammaa le be jee. A baraka baake. A baraka baake, n seewoota kacaa ɲiŋ na. Alamaa fanaŋ a ye duŋ moo la sondomoo kono. Amin, amin. I ye n faham ɲaamiŋ ye a loŋ ko ntolu lafita a la le. Amin. I ye a je moo doo be jee, ite ka diyaamu, i danta daameŋ to, a ye i la kumoo fasari fasari ɲaa doo la. Ntolu maŋ moo bula fasaroo la. Ŋa a fo ɲaameŋ, wo le mu ntolu la ŋaniyoo ti. A baraka baake, Sheikh Ibrahima Jeeja aniŋ Sheikh Abdul Kabir Samura. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi ali la waatoo la, ali ye waatoo meŋ taa ka naa ka kacaa misilimoolu ye. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti, a ye n ke a baaralaa ti. Ala ye kambeŋo sabatindi n teema, wo le kummaata misilimeyaa kono. Ka waali kuu la meŋ maŋ jari a la, ka kamfaa ɲoo kamma, a bee mu seyitaane le ti. Alamaa Ala ye seyitaane sunindi n teema. Ɲiŋ meŋ bee be keriŋ, kuu jamaa le keta moolu ka waali taa la, n naata kambeŋ a la. Inshallah, ɲiŋ fanaŋ jikita ko n be kambeŋ na a la le. Tembe wo tembe, Ala ye n mantaa beŋ, ŋa ɲaatiliŋ, muruta kitaaboolu kaŋ. Dambaalu kacaata, ŋa a loŋ ko ntolu le denta ɲiŋ diinoo la. Moo maŋ siyaa moo ti jee. Aduŋ moo maŋ tara Ala bato kaŋ puru i kana duŋ arijana. Moo bee be Ala bato kaŋ ne puru i ye taa arijana. Ala ye a muta i ye. Yaa, niŋ mistake be jee, ŋa wo koyindi ɲoo ma, kayiroo to horomoo niŋ buuɲaa kono. Ŋa taa, n bee ŋa taa ɲoo ti, ŋa sali ɲoo la, ŋa suŋ ɲoo la, ɲiŋ banku niŋ kaŋ. Wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata. Bari a maŋ ɲiiɲaa fereŋ, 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 fereŋ. Banku kiliŋo kaŋ, kankulaaru ka tara jaŋ, kankulaaru doo fanaŋ ka tara jaŋ. Aduŋ a ka munta ko ali be ɲoo saboo la, komeŋ politikoo la. A maŋ ke wo ti, diinoo maŋ ke wo ti. Alamaa Ala ye n mantaa beŋ, Ala ye n jeerindi tooɲaa la, a ye n ke a nooma saatalaa ti. Niŋ n futata jaŋ, n si lamoyirilaalu fanaŋ bee jayi aniŋ juubeerilaalu. N be a fo waati koteŋ, inshallahu, Alamaa Ala ye n somantaa beŋ. هذا وصلى الله وسلم وأنعم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بجميع المشاهدين والمتابعين لقناة القرآن والسنة. ثم نود أن نزف إليكم هذه الأخبار السارة، وهو ما سيأتيكم كل أسبوع من برنامج منتدى الإسلام. وهذا البرنامج سيحتوي على قضايا متنوعة وموضوعات مختلفة، سواء دينية أو اجتماعية أو سياسية أو إنسانية أو اقتصادية. وعليه نود أن نخبر جميع المستعربين في هذا البلد وخارج البلد من المشايخ والطلبة وغيرهم من أبناء شعبنا بأن يكونوا معنا في هذا البرنامج من أجل تحقيق الأهداف المشتركة. وأخيرا، نرحب بجميع المستثمرين والتجار بدون استثناء فيما يتعلق بترويج السلع والبضائع والمنتوجات. وشكرا جزيلا لكم على حسن مشاهدتكم ومتابعتكم، ولا تنسوا الإعجاب بصفحة القناة في فيسبوك وفي يوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.